Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi wakire bya nainde oyo minto omurigereria bw'Ensoko TV ene mambingia nyasato igorere naenda toire lituko likoro kweli alero lituko ligiana ni lituko lisera mbia mona singi choko nganjira nainde goso ase TV yawo ase mambia bono iga ekeneke pindi kiri ngana lya mambia lingana ligoto chena lingana lya nyasaye lingana ligoto igorere bisyo ekero koboke mambia bono iga nebwente kwatanga ni nyasaye asikera lingana na asikende gyosi kyokora oyore ase TV yawo ase mambia bono iga no morandia Pastor Jafet Ageta Mumanyi korwa Happy Church Ministries International eresuneka nintagete nkwana mangana make aya goko chenga na gokomenta chinguru ase mambia bonega toligere asamalikanya sae ase gitabu gya Saburi ya 40 ekivungo kiaye ye 15 na kabere botambe yongo gotebinga ekifunge kingo kwa ne kifungo kigugotora kigukolenda aso mugaso botambe ase kende gyonsyo gokora tara ne kefunge keiga egero nyare ko mubwa shetani asamalika macheno nyasaye gogosoka bireche ni gakogotema asamangana mangi mono lakini ekirugwate kefungo kegokora kegogotanga nasikira lingana igokogenda kore no murembo Kristo kwagenda gwasoka bya naende kwere na bya sabana bao na ase family yao tiango tosome Saburi emerongene ekifungo kiaye ye 15 na kabiri igekwanaiga njenigo inde omotaka na omuremerwa korende omonenigo akonye chandira naye ore ogokonyo kwane na ogotoleka kwane aye nyasao ne tote bana omone yesabakwe nyasao ito nigagototebia samarika machenuga iga omuruti Daudi agokwana ase Saburi inga igondo moreu na nyasaye nigakonye chandira bono butiango tebi ekero gosoka bumambia bonega tobwati nguru chinde chonsi abarogia baibi abantu abagotegerete njere binte binge lakini asobore ubu bwao nyasaye nigakugwechandira abantu mbaroro babukire bono mambiga kero kene bakuganyerete njera bagotebia mangana agokwase nkoro yao agokomisa sobogima bwao lakini manyanga naki tebi nyasaye omonne njedi gondo moreu lakini aye nigokonye chandira nyasaye tagotebana takogotiga igara abamo naye asikirege ntokora kero kwenda sibiasara byao kero kwenda sobisi yao kero kogenda sigase nyoso semogondo abantu baito barase bituri betu byagusi okoboka bona mambya ngando raso mogondo kero kene komera lingana njiraga gosomo ntokotebia lingana lyabali kongu lyagosi asenge nchobwa toboreu enkora yao tekonyara kolimokia tobasa gotwara oborro korende asonsi tebinga nyasaye igako gwechandra nero kokomenta chinguru nero gokolenda omonto naroro bokire bona mambia okubwate sabaria okogendare okolina byoma birosira bokamwanya bantu nyasaye nero kugwechandra achali haita kupata ukiamini katika jina la Yesu Kristo to konyara mubaso kanonde ekiagara nyasaye nigako gwechandra ebireche birase para igo birase chinjera igo bikoboka mambia monaye abigotegerete njira omwana ngo seli wale skuru egaskero kende nkoma nigore omundosi yorongo gotonyerare lakini nyasaye nigagwechandra oyo mintone Saburi 40 ekivungu 17 aye no moreu nyasaye nigakugwechandra tigato sabe tataja saumu ya munyamabera mange mbiamo naenda singinchima mbiega wato chikire na gototebe nga ntumwa nyabantu nigo torabare ukweli naenda ye nigo gotwechandra nigo nasabiro murigererio yo igabwa Ensoko TV ando cia sako genda semambia bono shughuli ne yonsi yago koromo nene mwechandere kago soka kura se familia aye nyasaye bimegando murende naendo mosesenie ekera kwira na gocha nyomba Kristo arobo nene bwao no buruti bwao nyasaye unyara kwa bokorekana sesene nyasaye itabantu bonsi sesene committee members na bafanyikazi bonsi b'Ensoko TV basesene nyasaye na management yonsi ekero bakoboka bane bipindi byaito nyasaye byoli tukolia lero birase TV wansera bono mami mpaka marogoba Kristo bisesenie na ndibibe byokufundisha na ndibibe bya maroke lyamaya tatabemega n'abatangasaji bonsi nabo bana babekira sama bokao balende na ndi basesene Kristo abantu bagosoka lero abandi bakwenda chipara chichiro bandu bakwenda sebiasara ao tatabe meganda bana se migondo yabo basesene nyasaye ito bechandere egere bayira nasi chifamili chao bali no morembe pamoja no mogoko nasabire semerete obuya bwao nsio buya na manyinga Kristo Yesu ro motolo ito amen oyongo kwana no morandi Jafet Ageta kura Happy Church suneka
tiga Nyasaye gosesenie ngogotebi ng'a shalom obe nobuya bwa Nyasaye tata bobamo naye kobwa onsi abantu baminto bonsi bakong'akera chisimi bakontobera chimessage igo ngoteba tiga Nyasaye bemeganda abaseseni ase eng'encho ya support enene mokong'a narorire obonene bwa Nyasaye goetera asemore igo togendere koba ase obwamo na Nyasaye bemeganda abamo nainwe bye bye. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi omurubuli kubwatya nabo okorigirirwa na kiomuntu Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi Manjito Mulgeria bwigeta Senigian Soko TV mambia bono no gusabano kwigena kwanenga kwabokire announce ya sole wachakire kuyarigania semero biyeri tukotogotebanga Satibiti Thursday chinga kimune chinga kimaite kuyariganirie nago chaka kuyarigania elyo nyari kugwikerania emero biyagi tukoli ya lero ni maitaboro kiwambale boy gobagendete kwenda chiskuru narobokire nando kuchikora ebintu byaye bigosine gotore chae sunoko genda rocheb na chinga kimune kuri na iwe tembra ya turo Manchito Mulgeria ye mambia bono ninga kiyama seseni ya naro nabaigoni maitenale na rurura sigasi yae ogochia korara chinga kimune kuri no Manchito Mulgeria no gosabana inchino kugena kwanenga omwaka oyo mnatwatebete no mutingo cyori koera Omiro video ago nogendete ko yebeka asenchirelie bwenerete ero nyare kwikirania video taito kwikirania neri tukoli ya lero likorwa nga Activity Thursday neri tukoli yo koinyorania lakini ekemambi kyabo togote babutambekero ko igure elio geri asegeta seni yeitogia Nsoko TV asenyomba yago nigo kumanyanga chinga kichiri cyokoboka na gucaga kuyarigania togote banga gwetoma chekire chaka gwetoma Manchito Mulgeria twatebetengani go tugwetoma titoba abatumwa igonga naro twachakiri kuyarigania tonyare tugwikerania bire tutagete gukora Manchito Mulgeria nigo gotonyore kimambi kiabono semambi yabono asensemeri ya Facebook na bega sensemo ya YouTube tonyare tugusanga tonyare tukumanyania mambi bune igo Manchito Mulgeria togote babutamba sigeta seni yetu ya Nsoko TV nigo tugokwa libaga ibno Mulgeria kwanyara gokoena na eriogiriago neriogiriago Elia bali kwegekana sigeta sengetu gya Nsoko TV kwena nekerengero likiago kyaba giego somwaga igatonyara togo sangamo gwakwani abamino asomtana ito Facebook waika sensemo ya YouTube nara kwabeke kerengero lyo ne namba ito studio nigero 0788666663 078 marakabere 6 maraga 5 na 3 neri namba ya omwerio togende gusanga nayo Manchito Mulgeria kegararende kina kigeta seni kyomo gusi tokonyara twatebania twasemani muna butambe kolenda asomoro biri to bwa Nsoko TV mambi abono Manchito Mulgeria nigo toika sensemi ya maya twaswasia bisito twaswase binyoro ekero abasaki baito bagendete kwene kyabuna na hali agendete kwene kwase binyoro tukagotebi naye kero kwanyorire gentongera gwase kenyoro usino bokonyi naye kwanyara kugusanga sigita sengeito watumanya twanyara tugusangerire ne twatuma abasaki baito abego tukagotebya chinga kimine chiga ne chinga kichiri nande kwewete nonye naba ababunge baito 56% Manchito Mulgeria ine nambenene Totama itigo semba chikoirana tugakuburia enoroche omojumbo ogogo somo bungo gasche semecho na no chiko mwana ndi kura sentunde ya kabere Manchito Mulgeria tari ayolende ke mambie kiabono rigo kwariganira nda somoro biri Nsoko bwa kire tunyare togosanga tunyare togosemanya chinga kibine chiga nabego twikasi semo chiria chichika set kero yekire ntunde yaito nabego litukuri alero ntubwato mugeni litukuri gorona kuboletienga ekero bwatebe sene nayo no mosubati no mo kwanyoranga no mugaka
ebe seria kuri nigerenke relationship ine chiko gendero bwa mato magendere machito moriere litiko lya lero amabole ino nachiko ba gakwiranirwa no magene itugo ngari litiko lya lero asumoro birite nsoko bwakire nigora chiko ba omubou asigita singitu gen Soko TV kole nabo kogenda utuma ujumbe yago asina maitio studio ere 078 marakabere 6 maraka5 na 3 namba yomoero nabo nabo konyole namba yo assist screen yago na nsagwa assist studio sim yago no koyinyora mwanchito moriere ika sinsemo chiria chia Facebook kunyare go kubeka boye kerengeralyo semeria YouTube tonyare tukusanga chinga kishirindo chikurwa sensemeria Facebook bana baski basaote banga kurwa doa Katari goika Ensoko TV Ensoko na ya modiana na Innocent watching Jessica Mora Ensoko bwa kire korega pipeline watching Jerry akirbagote ba mina and blessings Jesus name gaitina masabaria nyo morandi anandetu atetu mwakoyo obugamati bwaitu no munguru nigo tokobokinia nawe go Charles Rwanga oteba no mwalimu Charles Rwanga koronya Mira County Kenyerere basement area well tuned in wateba tibiti ime mudi lavi kwamboka Sylvia Mora Weldon Nyaore Jacqueline kwamboka Rava Misuko akabatenga basoime yomoro biryo nawe gana kumochera oteba ngoganeria Jeria Kerbo bana baski basomo soribwega sum Natasha Mcuti basoime yomoro biryo nigen Soko etigarite koba eye mabuna butambo mwanchito muri tawatebangita sengitu gen Soko TV ni wakereke monane na kiwa kwana no mugusi omonoito eye masayemo Jared uliro matuleti aoteba kurwanya Chichi Secondary School go ikekinyorogia Kenya Boy watching Jeria Kirbo TBT kurwa ngumbu manamba Biden Kingdom go iken Soko TV abalende Jeria Kirbo lero karante binga ninki kiriyo nyolete ngandeke begentekia eno kumachere lero tonte bichinsaga lero tindaiti ndagira Ensoko TV na Innocent Ndiana mpaka Home Kisi County Kanyemo Mwakege Village na wazazi wangu Ngena Mariana my husband Ben na bana wa Thomas Diga na Macdotak na Brighton na bana ba Mintobonsi na bana ba Kanyimbo area amono musoribwege suna toto la Kisina Nsongiri batu wali mambingia nayo tu wali mambingia na teba good morning ya sayo nganchire na roli koli day from Isebania border kuganiria staff togo kora na barabuye gasi nabo Customs Kenya na Custom Tanzania asubuhi njema ngabego tinkwe bababo minto bacheba kwamboka ule biombe mwanyabando Seito aotebanga Seito atwale TBT ngia kurwasi nsemo chiria nkagitinga atwale TBT Thursday enyororo na ligaliane hereni mukira asubuhi njema sawa sawa ndo chemwende utotuma ruwako mwanchito muligira use ujumbe eno kumochera otebanga TBT Days Memories nigekero kwalenge gosika gochia next class from when nursery gochia standard 1 nigo kwalenge ngo kwalenge korokwa nigo kwalenge kolekwa no kobokonye togo kuno ogoto onye kwale go kuno ogoto nigo gotigara nursery togo sika gochia next class umwanchito muligiralia ntembianda ikerete kole no eno kumachere onyo gotonkwale goika ngesigo ngolingo motwe bakalendo gotoku no ndengere no kobokonye korogo fupi mbando mbaro konyora ngoko boko kwabo nigo koro kwenge ngosomo ntono mwenge anyway NTBT eno kumachero tebirere nigale kolengwo koboko anya nkoligo kunogo to gwatigale nasali omwanchito murigeria ITBT yagonererie yetima itinge TBT yagonererie engiya yarenge gosenembe yarenge kolende enche maitenga eane nengiya yarenge nande ngikande nsange lakini boniga tinikora isanga ndarara kurwase enambe yaitu ye studio bali batumira ujumbe ndo chika igan Soko bwakire oyo Zakari amuoma kurwa Kikuyu abana aotebanga ngokwani abana bane bagosome school ya Nyanchwe Kerole na abana ba Mintobonsi kubaganira litskoligia na inchena kuganira litskoligia ateba kurwa maji mazuri Kasarani mpaka Seito maji mazuri Nyamache oyo nere Alex Ogete Ngiti na Edamora na mashabiki onsi ya Nsoko TV bagote ago batebyanga batwale litskoligia litskolia lero. Good morning Diana na Innocent Kran Dennis yake yo musoribwege su ateba kurwa na Kuro City Salam scrap wekagachiba Seito watching live Nsoko bwakire TBT Thursday musoribwege su lero go TBT kiora tu inyoliga igasita sengeito agondo chikurwa sensemeria WhatsApp ateba TBT Nsoko na ya Modiana na Innocent endeteyo
bana basirate gekonge kurwada wakatali wekaseito nyamasibi pamoja aotebaga basoime yomoroberio baba mora onchiri Joshua Mbiatirimba Keva Kirwanda Best Ramoki Shira kia mto Saramonyo Rogers Nyariki Antonio Gori Amos Kamori Lidia Nyaboke Nyamol Simon Kran Dennis Ritunda Green Flora Isoe mama yao Jones Bundi negatia bande Nabigo Rogers ya otebanga Rogers Nyariki kuro Amsterdam Netherlands na ndeme ya Soko TV ya otebanga TBT show na Kemi Ferris Aiden Nyariki Maya Nyariki Kero Pande Elvis Opando Mongina Chera Mekobuba Nyarombe Antonio Gori Kaka Junior Joshua Mbiatirimba Keva Sonibosire Dennis Bingwa Nyamori Mogadishu na begondo china banda otebanga kurwa chisemo chidia chegine tambe Busamaru emambiengia batwale mambiengia nakubolio machito moligeryanga nditukeli lya TBT aininko inyorite ngikeliora inyore Diana na Innocent wakira bwe studio wakire biyakira ndi Dennis aotebanero musodibwegeso korona kuru city salam subscribe kwikaga chuba seito asante sana abegondo chega iga Josephat Mosoniki muoma kurwa Limuru Mabroki ateba Rwanda Ruaka Tionde na Edina Kemto Samuel Moma Luciana Nyanchama Job Moseti asante sana mama ke Ruth wakire Diana na Innocent kurwa Mabiria watching live and flowing pamoja hadi tamati asante sana Manchito Molieriana gotebinga litukulia lero kurwa TBT Thursday na ndendo chinga omotienyoyo omwanchito Molieria okire omwerio timaitinga omotinyo nga kyokwirire bagatebanga na omotinyo mutambe asomwaka omotinyo January mbale bakaliru chinga kimine chiga timaiti oyo minto Innocent no alega igo mwanchito Molieria timaiti kero omotinyo yo erire na tebetenga tori kwera tarabwani omote chinga kichiri omumuroli abeteka gotigale oli olengo morandi Irina riri kabeso lero ntagitago tebinga ninki kiagerete mutinyo eliro mwanjito Moligeria tachitiko bwani omote akangainere nakane tigwera kini tinche tikwegena ngana beteka gokani kwekiagara twatete ngo mwako yo ntori gokaniwa nigo toko yo myokigonga yo minto Innocent no bwatekes karibu sana Good morning kwa bokire mbiana bokire Innocent ensoko bokire bwakire bya rero togoteba tichikane gose togoteba tu Thursday rero togoteba ya tichikane teyo rero tukujokeliane Eliane litukulia kane na litogoteba Eliane kera matuka kubarwe kebusi kago ikatichi gatatu lya lenge igoro uchakira gwoko beteba Eliane lya 5 kwa manya koira na litukulikuru kwenyongesa waso umukubyo igorende nabere igwese bono emambia bono wanchu muligeria ndonsi asole ngo kwani ngaitongo muo church kero kwigunga gotebu nimbwate kesi igorabura nyore ngana amachiko bangana nyurwe sebara gari yacha unilie gotara na maguru lakini twikire Nyasaye no muya bali bonsi bitwika gotwire nga Nyasaye mbiya mono nande anene mono Diana na igwo kubolinga ngiye ko yaranta achiete ko bwani umute na tagete kogenda litangani kanyora kiro muntu obwani rili yakabere ngaro musupati Truvena Mudhoni oirwe egutwa na Guinness World Guinness Book kubekirwororo bono nkaroranga telibuya ekera bono iri mbese kabise record bineyo nchiko yebune lya gatatu mungona nali watebule kuruchise moja kasarani agante Innocent totemo ya gatano sababu ni kinyinge cyari mu basto ya muguru cinsemo kiri cyaso monyonge nera gateba Innocent nagusabire totema igo nuruki nabantu bansabete buno mwana siasa gatebaga gira abantu bantebindi kirugo ikiraho bantebetigo nego tebanga rero TBT Thursday lakini ndo chigaiga eno kumashera rotebringa iga konyora aebono Innocent ni manyitinga no te video tali rogoto no tali togoto ndikolege no tali togoto umayego so class 1 no lengiri ogoto ntwa karete boigo wagatebu ngonya tura ikikobokali wirane coach kogonga nabo yarenge ngwairaneteka nchene irane to mwaka oyamo chindaki na manya kwira na guchio skuru ibintu mbire byarenge myaka eri yakare liria onyokurwa asa abana bakukina bantu bande ntwarire tubware
matobware Diana ni manyete kero kwigwa abana bakagenda mabuta mutu onyora abana bamina abanene bachire bagotigire uraga sidini okorera ebisembire byale korera skuru nero kera gwagachira oro mbale bagachire lituko litangani balira mbaro bagachire lituko litangani bagoka kogenda skuru igorende Diana buna gatebire sembambia bono TBT Thursday kikeli okoinyora amatukamaga abande bali ba tuotu babwate TBT yao bali ba 90 what mule ntrate maite togonte biesembambia bono igo mwancho muligereri abo maite garo kitinda le tikoto okay amaksiana ngirete kware ko gosoma guru nyumba ko kwande skuru kwabikirwa magisi haya eskuru okay aya na igure buna gwatebire nje tete kwenda mange no kunga kiateba ina kumachera atebanga ere nigo ari gotebigwa ari ngugutu tiangwa yasomere bijya no good time total TBT all days atebanga memories nigekero kwalenge gusuka guchia next class from in nursery go just started 1 nigo kwalenge kolengwa no kobokonya to kunogoto nigo gotigali nursery to gusuka guchia next class wanegera mu muromi no gagusuka gutige no kwe timu ya ito ya rekorengwa ya rekobeko gotomo okoboko mutugoro iga chinga gichekire toligie njira tokuomerana tutwarege ikaro gito tukwana ine timu ngoro sana ikubwati kuna kebati no arabu kebati akondu nyuma agondu nyuma wallahi Diana gorali geli bali bazoira sunguru bali sembambia bono manjito murigeria mo kebati oteire no kanira manganayo kolende nje jetigana oteye TBT ane ndarasoma ndarasoma uzumbe TBT ane ya nasari setigana arasoma nario tansikerere Blessed John Clephans Basutete babwa kire byadiana ndemo bingwa wanjiri na omugambi Innocent na batakire litukuligia mwensi na soko Ishmael Mogere nkwanire abantu ba nyakolere Seito South Mugrango na bategeri bonsi batebyo monene nero mubi asamanganonsi nero ratubwire titogo kwa moyo ko ligia ogoseseniwa no minto Blessed John Basweti twatebete ngomwa kono ibwa masabo Josephat Mosoniki ataba Josephat Mosoniki moma kona rimuru mabroke ruwa katiundeni na edi na kemto Samuel moma Luciana Nyanchama na bago Job Moseti manjito morgeni na gotenga na ko nabo kogenda gutuma ujumbe yagasi namba itio studio na nditigana nako yani gera 078 mara kabere 6 mara gatano na trinere na ba yomoero tunyare togosanga boigo asensemo itu ya WhatsApp nero nabo kunyara go kubeke kerengero kyago togoteba nchi botambe ngotebanga no ruaka kerengero kyao tunyare togosanga Ndochi boigo gaiga mama kiruto oteba bwakire Diana and Innocent kurwa mabiria watching live na following pamoja hadi tamati na sensemeria YouTube manchito moligeria na watu lakini botambe togo kwenye kera wakira sensemejo watu subscribe peri Facebook na watu follow ilikuwa genda kwego kyane mirobeta sigeta sinigeto ya Nsoko TV aigando cheboigo Diana bana baski baso Diana all days Diana ara guseganchegi bana baski baso maite onalire sana by the bari na basi biyore katari biyere gotwere aiga igole clip yete gaito mtandao nga embura ya tule town igaiga ona sinale nga ali Mombasa road na atagete minyoke gochaga iganje gotweru maite liberera igoro sana lakini branja twete tinyero chinchekera na achira bono mambia bura tinye twete boli angali yangi bwalengo Nairobi maite mbere lakini che twenchira ekoligerere ekororekana igere oyona agata Barnabas Diana the old days were very bad I was wearing a uniform gochio baba utache tense na manya Barnabas yonale wikale bateweke timu no chete ne uniform baba mino Diana ochiete ne uniform baba mino ekina kinta geto nasentinga kyotari kwa miniga okay Blessed John Clephans Basweti atabwa kiribya Diana ndemo bingwa wa njira no mugambi okay ina rangwa yekwanera biyamono wasibali mwa nyara kwa Roger Rogers Nyariki kura Amsterdam Netherlands watching live in Soko TV TBT show na Kemi Ferris Eden Nyariki mai Nyariki kirbo pande biso pando mongina mochechera mekyobuba Nyarombe Junior Joshua Mbiatremba
nerendo chikurwa asenseme yende kolenda sinamba iti studio narondo chirwa kandororo oteben soko bwa kiro yonsakari amuoma kurwa kikuyu ngokwani abana bane bagosoma skuru ya Nyanchwe Kerole n'abana baminto bonsi kubaganiria litsko ligia na seseme ya WhatsApp ndoche Dennis Ndemo kurwa sesemo chiria Chanyantaro nera utebangano wali me yomorobiri omusori gwesu nera ndoche gaiga uteba korona kuru City Salams Club no wali me yomorobiri Fred Moga uteba komo kurwa St Peters nyakenyo Miss Nicole Fred Moga motuli no wali me yomorobiri Innocenti ngota taikwari ngeti biti osengenda siringanari ngenda lingana limwe muti biti yane gonda base gote bibintu tabase kuinyoraye kara chuta ne timu yali kuingiru na magasi ya ingero tulitanga nine machine yekereko genda form 1 and after ya sekerere tu school magaro bekaira ne kaliye se machine gotoke kagingira abantu mutu ede timu engongusada kebati era tebire form 2 bamugingire tena machine ritanga amagasi aiti kwali kumuko mutu kaya mwana oyo magasi tari kumuke gento kwali nkonye koro mwene ga kubutulia sinini kuruma gabu uriyo kwengera batebi nese nchoro mwene bari na baske basaga teba woniga nechinga kichobo kendo ni Winter Innocent mbiya bono abantu bande no anese America na roche bakona kungusia bakona kwabusa ice okendo mbororo bo kwaroka intujula itoganyete sawa genda silingana limwe manjitu murigera to kwenda silingana limwe yote balitukulia lero nga obwa mate bwenka nigo bole buno mote nabo ogwekumba kolende tolikobuneka obwa mate bwenka nigo bole buno mote nabo ogwekumba kolende tolikobuneka yo kwiguru mwanchu murigera lingo obwa mate bwenka nigo bole buno mote nabo ogwekumba kolende tolikobuneka chinga kichinde nabo kanyora se amate yawo bintu byabere buna byabere timbu basa kubuno motoyu gogo bendi goko genda bwe kumbasi nini nando irana nande utene na wagendera busigo chongoroka okora lituko motoyu bunekire yoli manyango bwa matebu abunekire odayana inchina bona arora igakeka era go waso esenke semambi yabono embeo ni echicha inichi challenge gose okonyoranga ebintu biri bikonyara kwa biko banyegelia okonyora motori okogenda nse wikumba nando akoraki nando tendo genda busyo nchekina kinaro lira semambi yabono ndo chechetire chitekemero ngibire neyemo maega yechisa ikomire ibire chiabono mambi Diana nero chakiega liyo Rusia stage tatenko iro mutimo komosini ni asini tosio melijiduka toko irana na maye Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721
151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ebago tebango yogose komwelio nero gose kabya. Maiga yokonyora mangana mange korwa segeteseni kia usigetege Nsoko TV. Boni go yakirenga kingo koleta nganya sai. Nigonda koletero murobili kurkunga amegelio yebebelia. Murobili nigonda olete amuna basomba banyasai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale. Nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tokorwa ayankira lituko lye sabato lya bande bagotabanga Jumamosi abande batabanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisho ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli korokoro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigo na yiramo barato asena gakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muroberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene Nsoko TV oboroso obwo magusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Elieta Suarez. Eye Nsoko TV oboroso bumugusi. Majito murigeria na nene ntunde yende togo skasa maya tuna butambe togo tebengani go togo chakurwase county yetu ya Kisii ni county ya Mira tonyara togo kumanya semena togo chakurwase county ya Kisii ase omuraibense ya Kenya Muski William Samuruto
ariganitwe aguritswe rigoro noga mugabana bwe county ya Kisumu Paul Simbarati asauchiko bwatuka bene chibese chianyota ase county ya Kisii, county ya Mirani, county ya Migori nemirobiri yabetige kwarigani gwalitswe rigoro nabo gwalitswe lya lero nigo chibese ichigo chiko bwatuka go chase county iyo ya Kisumu manchito murigeria no roboti rwabetero kwanigoro wana basaki baito tikatora nyoro asinchi ya bene akalegaiga wocha samangana nyota program ase abasaya baito miaka 19 mpaka 25 na 29 asibaja kwa uchibesi cho wansire biashara kile ward nebwate abasaya 85 igo gusiyoka nekiri wisatu na 500 abantu aba baja kwa umambia shilingi 25,000 kiroyomo nabo igo ine fesi ntanga ne fesi ya kabire 25,000 igo 50,000 banse okore biashara kibesechi nkonyara bale ko bundiswa ngakiba gukora ngakiba konyara okore biashara na kirocho igo zadadanga ki abayibuli bana bali bawoja kwa ukibesechi abasani na amogocha na enmobe keroli ngabaheru kibesa mbabasa kwa ukibesa bansi konywera amarwe mambyaye osina ende kero bayiru kibeseje umuntu arengenge kiyako akorosi umukungu okabere kibeseje neje igibiashara igo Mr President etokumukaribisha Kisii like another part of the country is the president of the country karibu torolenga kito konya abantu baito ese kibesa kiri eserikali koru kibeseje ne serikali ya Kenya na World Bank na chichi koinan igo mambia abantu balegaiga Kisii County, Nyamira na Omabay ebichana bire 7,000 na bawacha kwegwa chibeseji umurayi wensento expected mambia lazima akwanirege tieke ikianate beto aina ne milioni 500 chokoro sege tieke digo nto expected nga mambia na akwanirege rege tieke sechi milioni 500 arule na daraja mbili 900 million daraja mo enini nyambera na chiroro na rolire egasi yansire contract na eroro 350 million chipara chanyanchwaga nchaba advertised attend I thinking ko igurwere anata 400 million nto expecting akina na kwana rigoro ye flyover na mobolet igo close to chibilioni berenenu soiga mambintu expect ya confirm nango chiango to alegasi itangani gasira kolekana amangana siasa baadaye Mwanju muligereri ni taro yo muraibwense kerakogenda se county ya Kisii kwegulenga ni umurobelio chikobago koleta sobwa mabasai wetani chiri busano na ibere abachikoba bakonyoro bokonyi bwechebesa chiri chikurukunga nyota fund na ande kwegure mugabana bwe county ya Kisii otebirenga nabegete bosio liboli gochia somura ibwense koranga ki anyara kaba igetike likiagusi stadium yecho chakyo mwacho buligerire ndwete naro liboli ndiro ronga ki litukulia lero kero mura ibwense ago chichabasai bali bago chiri busano na ibere norochenga abasabu mbanyara kaba bakonyoro bokonyi ubwo soko choru kwabunga kikole nabo turaga niko manyanga igo baruete kurwa sense mugete yamogo senga kikole no mugabana ukwanire tokagenda bosio abana chebi na 15 bachoretwe no muraibwense wile muruto nigo bono batia niwe na mono konyara koba bakwaguli bagatyo chikosoa asike gambero kiliye kurunga court of appeal oseke gambero ki appeal omwancho muligereri na niga ya chire maega yokonyara koba bakolingo ligwa ne kiombekelia judicial service commission omwancho muligereri orobotioru nigo rwaligane twese tukuligano no musakito Daniel Mwaga ase gati abali bachoretu no yokaberu munyakero go bw'ikiombekia IBC Isaac Asan. Ritko oriarero korwe nyombe nene ejobore ya State House Nairobi. Abajaji 15 abwachorwa ano muraibwense Dr. William Samoei Ruto korengana ne kingese keri chikori article 166 nigo batianibwa na komena chira chogo cha kemere mobene asekigambero ogya court of appeal
Yemaega ayokwanekerwa bene ase gazeti Notice Ritko olie Jumatano koreng'ana nerichiko magega ayokolingolibwa nekiombe egia Judicial Service Commission oboringoli iwaira omugaso onobotuko bw'omokubyo yomo na goikomwe lyo Ritko olie Jumatano iki yaeta kitariki 20 omutinyo yega omutangani egati yabajaji obatianibwa bene namona Justice Stephen Anderson Ladido Okiyo, Justice Elusi Mwihaki Njuguna, Justice Ilinet Imumo Ondolo, Justice Hedwig Imbusa Ogundi, Justice Hamed Isaac Hassan, uyolenge omunyakerebo obwekiombe kereke abachone chimimense ya Kenya IEBC asatenete abacholyo bone bu mwaka 2013 na goika ogotianibwa kwaye Hassan nigarenge munyakerewo obwekiombe gyo kulingolyo abanyanyimbo aipoa asabeire koba kagwa kwetrobini kobwatekana no kurubekana agwa agency okwokwa ireterombe yabasaye gosiria magimabo omaisomarole mwamagoko y'abanyanyimbo abande namona Justice Jacha Mwita, Justice Johnson Okot Okolo, Justice Joseph Kipchumba Akatwa Kigen oyolenge bene omwakiri bw'omwaraibwense Dr. William Samoei Ruto imeya Hague ense ya Netherlands kobwatikana anekina agekiburaburu amone kisegi ekyo kya negative imeyense ekero kyabocholyo bone bwo mwaka w'2015 onaibere okwana ekerekyo nigo omwaraibwense William Ruto aina kebe n'oboraibwaye nigo barachegosikana kurenda obosibore ebw'ebigambero. And I want to give you my undertaking that this administration will not disregard any court rulings. At all times and in all circumstances, we remain guided by one immutable principle, that the rule of law must prevail. Ase ensemo yaye umuteneli w'abakora emirimo obeserekali meyense ya Kenya Felix Koskei nigatebere buna umugana olikirwe ko rwense ya Kenya enyora obusibore bwaye asekigambero bono ogiatware omubaro omonene ebwabajaji. Through your presidential action in appointing these judges, the Court of Appeal has attained a historic complement of 42 judges. This is the highest number ever since the birth of this great republic. This executive action advances the cause of justice and reinforces the foundations of the rule of law. Ogotiani bwokwo nigo kogo chama tukamake maega ya serikali kurelia ba Kenya bali ababwate amasakara bwendrete bene gutuma amarubabo kodiya libaga aliyo monachie ebino monebe kigambere kenene eliyogo ikabono elikaranserino musubati Justice Imada Karumbe Koome oywe amatukaye asekeroge kyo aisirego ika engako libo liyo linene ligendrete gotigara ase chimeme echiaba Kenya aneringane ningogose orachie koira na kwebo yebikoro tobyaye Justice Karumbe Imada Koome ekero arasoke ekorwa egasere kyo ekerogo kyo bonachie bine binene anene ekero bocholyo bone bwo mwaka 2025 onebere wagendrete gosuka na gotiokerange inkoripoteria egetaseni Igien Soko TV iretira nanchenkuru kwa Daniel omwaga Wanjito morigeria tugosuka mutweni gabaraibense mekwamiria serikali bakorete chinkwana nekiombe kyo bocholi ne chimbebe IEBC asibaruro kwamereria kwabo kwogota higwana na baigogota wokigwa nekiombe kya IEBC Wanjito morigeria no robot rwaliganetwe no musakito Linet Nyambane turaronyora kurase studio ya kabiri. Ase omoyega okorekana imeomucho Nairobi enyomba ya ufungamano abarai bakwamereria eserikali asebaragwa na Justin Muturi oyogo chikwirukia ebendera yekiama ekyo asobochori obonene bu mwaka bwechiribu 2025 nebere nigo ereire bitambukiro arachikobeka aso oborai bwae chingaki arachikwira oborai. Ideologically, the Democratic Party is a homegrown center-right political party, conservative in outlook, but progressive in purpose, anchored in a moderate, orderly, stable, and disciplined approach to national affairs. We believe in constitutional democracy, individual liberties, a market-driven but socially responsible economy,
and accountable government. In furtherance of these principles, the party is a member of the International Democratic Union and the Democratic Union for Africa, placing us firmly within a global and continental family of democratic movements committed to freedom, human rights, good governance, and democratic accountability. Barayabu bono nigo barire yoguchia kubwaterana na gochora umurwaniririo yomo ase obochori obu. Tukiamua ya kwamba ni JB atabeba bendera, sisi sote tutakuwa nyuma yake. Tukisema ni Kalonzo ama Karua ama Rigiji ama Matiang'i ama Wamalwa, sisi sote tutasimama nyuma yake. Anyone who's betting for our differences, you will lose your bet. You will lose your bet. We are going to stand together and we are going to remain united. People of Kenya are telling me, and I believe they are telling all of you, they don't know who will be president, but they know who will not be. Watu wa Kenya wameamua ni nani hata kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hawajui ni nani. Wametuambia sisi yote tutoe mtu mo. Hapo ndio mnataka hata nyinyi. Nonye nabo nigo bamochirie serikali kubwatekana n'ekibura buru ekichenekiwa ase kanisa ya Morit Korea Jumapili ensemo ya Odhaya. Our democracy is in utter peril because of violence, because of hooliganism, because of goonism. We have a government that has gone into bed with goons. What happened in Odhaya over the weekend is domestic terrorism. And we are taking legal action to do private prosecution of those individuals who have been identified. Jokes we have witnessed in the region recently that passed for election, very dangerous jokes, are threatening to spill over to parts of our country. Ameenda Odhaya kwa ECK Kariki Church. Amesema vile anamheshimu Mwai Kibaki. Next weekend ametuma askari na wahuni in the same Odhaya in an ECK church in Wetima to beat women and children. Hiyo wewe unasema ati unaheshimu Mwai Kibaki. Umeenda Odhaya, umekaribishwa vizuri, a few days umetumana kanisani akina mama na watoto kupigwa. Arenayo ni gobo bagikeiri bororo obokurume boreo ase serikali asebatebire chibese ekyo nigo chibwenerete kubekwa ase chiskuru erichikonye aborokigwa. Tafadhali serikali, instead of bribing people around, use that money for capitation. Take that money to schools so that we help our children. The government has turned this season to a bribery season, going all over the country bribing people. Why do you bribe people if you are doing the right thing? Stop bribing people, take the money to schools, reduce the pain for our parents and our children. Goripoteria Ensoko TV, irietariane Linet Nyambane. Monchumuligeli ne kera kiama kia Democratic Party kia umeraniteli tukuligora Diana. Bakaba bagotwara integoro kunga National Delegates Council asaba mweteli baga omoske JB Muturi gochikobo umurwaniri bwo kuriye kirugo cy'uburayi bwense 2027 nande noro cyabarayi abwo ba NSML kurukunga United Opposition yakera baumeranete kwaruche maiga yaye kwanya batwalire gikara service yo mu subati madakarwa egurunga People's Liberation Party muntu tarorekane tabu esili tukuligoro no murayi kurukunga Eugene Wamalwa conspicuously tura manyanga ningi kegendrete gote abarenga I think natebigwe nachita karolekana lakini amabuli nagendrete se United Opposition of course rende bana gobora ninga ginga aberete togende bosi mwancho murigiriri totete guchaka na robotiro gotebanga kurwa sekenyureke mu kurukunga mu marasa igiye gutoka imeye ward ya Bugiakumu kurwa chinsemo chiriche bunge ya Bonchali eyo gutoka se county ya Kisii asomo spatio yomo abwaterani gwa asomo basukano bwebara chinga kiarenge okoro Boncholi chitalike 2025 umutinyo 12 umwaka uriyo etabwikiri 2025 muswatio yu Selieta ndo jagurunga Janet Barongo niganya ko bagagusiri ubugima bwaye bone yamate ni yoteba nigo konye abikirwe ase kitengo kiliye kurunga ICU asali ko bagakonyara ko gakoegwa oborwalia kurende
kerachi wika chitariki 19 cy'umutinyo yo mutangani mwancu murigereri musubati ni gasiri ugima bwaye gwikira bono igia mate yaye nigegendete kurera ugukina kuri gotebekana we bill ya nyare ko bage ko genda sekerengo kiguru muri kito Bethel Machini niga umirantene ya mate yu egendete kurera kilibago tebo gusiri umwanchobo naboigo ebiri ya nyagitari kugenda gukina sekerengo kiguru amayenda manene nikagenza kubwata insi sinka yo mugaka Jonathan Nubi kurwa sinsemo ya Mwamarasa ime wodi ya bugia kumwe bunge abonchari county ya Kisii Yemaiga yo musibati bwenke yo asirita Janet Barongo kubwatira ndi wasumwa sokano mubwe para chinga kiarenga sobonchire bwa tariki 25 ibiro motienyo December mwako eta igo yare ni tariki 27 none nabwata kabanda para ali kwerwanirira koni alengo kanyanyaka na chinyine sukuma. Unfortunately epigipigi akanyora achari para ne pigipigi wanyari baba komo banene ande bona bana ta achari utabati keranga ligene ngatona yete bona ba muziko anokena kende ntobwati tobwato bakom na kenda kale mukadi andira bunga kiti gatoni tokala kitu konya kende ngeyo na kende ngeyo asingo na ena barika mangana maya nigo mosachoe Jonathan Nubi aerere na nigo batumeka chubes nyinge mono asenya gitare mo imeyo mochobo songo kumurendera kurende agatweka mo tariki 19 mwako yo asibatumegetekere kema babwate erigo turi bugima bwae kurende agaika gusiri bugima bwae naende wetwa saba obokonyi rende anyare kunyara koboko bekwa ICU ekanyolekana ICU abantu bayichire tokarua roro tukabaga transfer gochibo songo tukagenda tukamuira moja kwa moja mpaka ICU bosongo akagenda konyoro uborwari bono agenda takonyoro uborwari obo yabete pati mbaya chitariki chiarenge 19 chisaisa nemo umusubati one okunyara ko bogusira igasenke yiga ndobwati kende na munende teyo motuteyo na maega teyo ekiagara omugaka bwenkeyo mugina bwenkeyo go badarite no musubati oso abonere tabwatisa tabwatinyina bosi abana baiga banyari bagotemo bugime kero musubati oyiga igarenga gotemo bugimo obugima kera lituka gosoka paro kwedikeri ekera kunyaraga kwedikeri bano mubasuka no igwe pare kero chote pigipige kamake kera ni biasara arenge kupimera arenge musubati onde ebituma kanyaraga gwa kwepigipige gaki ningo bono e amacheyo yesokire na kuruko bori gocha sabanto bonsi bomoebo wancha na bigabarai ao wesona negatina kubakonya eri wakane bili ya nyagitari eri bamwenyo mwancho basinchire nyororo nari gusaba abasamaria baya asomoyo bwanja motokonye ekiagera tuikiro moiso ndokonyara koleisi 1.4 million familia itonigere ntakamono ntobwati kende nonye ni kibabwate mune family iko kiagenda nyagitari yonse bono twale gusaba nonya abantu bonsi asegusiya ito yabeta akimotokonye siringi 10 siringi 20 muno kokunwa kwa ora kunu eligera tonyara konyara ko batokurusi mungi nona alia tinyara konyara ko bango nyakuinyora seitoga ibo mochango nkobega tole para gose bali bakonyobo konkobe kubale kibesa tolasoki ochinyinge pineru busarasini gose rubarwaini tuachire kona twetobe komo chango into okonyeka bamita bamita tonya omongina naye bukokonya bangina bonspi ono omongina nero ne omongina onde otigira abane binwere gaiga twensi ntori kirigasi sikatole otale gwanjo tebya bagambi bani mubwate ane motokonye kuripotiria Ensoko TV kurwabugia kumwe county ya Kisii Chepethuel Machin
Nabaigo manchito murigeria maiga y'umuriro kubwate nyumba y'oburaro y'esukuru y'abanyoroka ya Magena nigo bona abaiboli besogetie na korora abana babo kerobotuke bogendete kwenekia gento kerete ogochakibwa kumuriro yo asesukuru yo. Obwo bwanigo bwatete inseme y'esukuru y'abanyaroka ya Magena gotoka ime ward ya Bombabe bunge ya Machogora we county ya Kisii. Maiga y'umuriro kubwata inse ase nyumba y'emo y'oburaro abwasa abanyakenyoro baesogetia sobonge na gokonya kurimi umuriro yo. Ilikuwa mwendo wa saa 4 za usiku ambapo tulisikia mayowe kutoka shule ya upili ya Magena. Tukasikia kuwa moto umeshuka huko. Ni siku chache tu ambazo zimepita tena Magena Boys ilichomeka. Kile mimi sasa nalaumu sana ni vyombo vya usalama, kwa maana wakati Magena Boys ilichomeka usalama Magena Girls ingehakikishiwa usalama immediately, kwa sababu kuna askari hapa, ulinzi ungepeana kwa Magena Girls. Pono mchandora ase skuru yeiga kuruna kareto mwana ne form 1 mwalimu tana guturangeri tocheme na class conference tuikaranse tumanye mna niki abana bagokora bono tolero igoro bono ntumanye tinonyemba niga nki abana baito banyore twamanyire kanyora ng'eskuru ya Sambiru bono gakitogo sabanga umurai oyo igotenirete skuru ne border committee akimutorangeri tumanye mchandora ase skuru kubwatikana na mu basakono ni gomoro kigoyo manyorete chinko mano ko bochese nyagitari ememe mu chobosongo asebono agasene konyora obobwene bwa bene eyarenge sene chabo tukekana akore gasiane ngakirwe siminga Magena yaire ngariyo muntu bwe pikipiki yakande tabaka kingo ikankanyora baikire kolimi, lakini abasigari barenga na bagambi bagatoseri bagateba togenda, lakini abana baitomba umiete tukaenda baka kwerende bosongo tukachikorera abana level 6 tukachikorera omwana oyeto lengororo, lakini ntuige tikomorora bagatotoche ga sambiri cheke mambi twachire ga sambiri cheke mambi nande batosiekerete nisikotole yetangoro kumeli mora oyo nyanamba, lakini kona arure transmara gurugoriani niko nanyorete ripoti saa 4 chabo tuko rero bono mambi saa 12 no yanyora gaiga na achire muna moroche ga abantu baminto barega otogoseriwa gakigonkumeti na kigonko gendaka ndiko mwana one gakwete tindamanya gakwete imoyare tindamanya abantu baminto na kitogokora obo tukibene nigo bwacha kigwe rikomanye ikire tomoro yo gochaka asebona abayiboli basabira abaraikuru asorogongoro iga kubakonya irigo kinia ebirengo byesukuru yeiga nande tokota banga matukabera erire akira sukuru yetu ya Magena Boys yabete na ere koya ebinte binge bigasarika igorete tekomanya bitengo ya usalama byonse pi manyanga isira kiye gendeta sukuru chigachitu cha Magena muna chirangwe iberega nane ko buliga sukuru chiga ibere chonsi usalama teyo none chi site ga chi kona sukuru tegitiri sukuru chire chinchafu zata komanya muna sukuru ya Girls why na kila ambacho nalaumu sana serikali ya Kenya, kuna kitu ambacho walifanya kinafanya hii mambo yanaendelea. Walifanya kitu ambacho kinaitwa 100% transition kwenda kwa secondary school, wakachukua wale watu ambao hata hawakujiweza kielimu kwenda kwa shule ya upili, uende kwa wao ndio wanafanya hivi tena, maana hawajiwezi kielimu. Ancha esukuru etwara security rere mechi ya itoko gitana matobori nkie sukuru ya iteko giterwa na mabati amonta ko swara isi gosanda abana baito ne chinyaroka tigabare ndwe gwetani muna torende temechi yaito bono gosambu gwe sukuru abe kunyare kana senge entete wate security ya gutosa tebiwa tebi ba bire kerase na yegere sukuru ndo basama abanji gosambe sukuru egento kene timetinga okurukundindi nyorere kaya kurusi chibesa karoseli buoye ere buya maiga ye koreke kigo ichani ase sukuru y'abanyaroka ya Magena yanya tukabage kubato muri tukarego maragoba niga bamenyi amo na bayiboli besukuru y'abanyako basaba serikali amana bari bonse bakobwaterana iliko manyanga nkie kirete muri go chaka kurwa ase sukuru yiga na nase kigente Kenya tukabage korekana na ambara by'abanyako tukabage korekega iliko segeta esomo yo mwana omunyaroka kuripoti kitsinkia na mbemagie nsoko tivikuru ga ase sukuru y'abanyaroka ya Magena gotoka chinsemeje cha Bombabe ward ebunge ya Machogoro we county ya Kisii Leterene Dominic Onderi Nyabuto Yoruo mwancho muligereri onorbotirwa Dominic Ondeli siku igurago kwanere igoro yesukuru y'abanyaroka kurwa buchinsema cha Magena toka genda busio na totikarita se county ya Kisii abarayi baliye batenete byombe bya boda ime county ya Kisii litukulie igoro nigo banyari tukaba bagotugutera arenga bochori mboyo
bugochora baraya baya asenseme yuba konyara koba batenete yo barundi bechipigipigi nigo bayakwanetaya kera bakari gotebanga abantu mbale bakari gotali obolimo asikiri batebanga ekyumbigi kyabongeta gete gochora barayi nonya nabo nigo basabire abagendi echipigipigi koba maiso ekera bagotumika chipara bagendete kubugulia abamenyi be county y'umuliki to weekly forenge nigatwarete chingaki na barayabu bechipigipigi. Abara ibabada bora kurase county ya Kisii nigo besokire kuikira chinkwana echo chirase mitandao buna bocho waliwa bara imbale wime county yo as sub county chonsin ndiwe chipibi na ndo deputy president we county ya ito ya Kisii mangana na ari twaro rira kunya gwetana na ase mitandao ntatembe very clear gotebanga intuna Kisii County Boda Riders and Owners Association tobugata barundi bonsi pia se data ya ito aba bakonya gwetana na gotebe mitandao ngo bochori mbokare tare asaba ente kinto ke manyeti na nda ina magaiti ase mokonyora bagokora bochori baripoti ase police station yende yonsi irange naye wakoragwa no makonyi bomunyakero gobo nigo batebire buna bochoro buti boyo kuika omwaka bochirwe na 25 bere magayo bochori bonene tokorekana gekogera Kisii County we are organized etoganyete chikura 2027 na ande narito kabwate chikura after general election goseba no gaki Kisii County Boda Riders and Owners Association ntobwati bochori ngakie igo tobwata bochori 2027 after general election aba muraba bagonya gwonjoka none ase mitandao na abantu twaruziti oboraikare batakire kukanya bakekero chingaki kyobo chori chigocha goika nigo baruro gokurera gochia sonde bwensi oratoga gakoraria chinkwane chio chobolimo igoro yobochori ase sector ya boda kuna nigo ariru getambokero keri chiko bache bakiruchikura engakiye kererabe ase bono twarure order andonsi ase bagotoka bago advertise ndo ko election ebakobwatu basoerwe ase koti ne yonse gotoka giga Kenya imbake ngaki election yera tangazo Kisii County Boda Riders and Owners Association nendo get registered under Kenyan Constitution aja teyo abantu baganya koimuka bagwakanya mwana gana agari kinga gitaraba ndobegete mikakati emeronge igoro ya machori yaito bunagokorekana koru national to the state level igoro tabasiko ngino ndenga ntubwatengane ya onye kero kende omuntu yiyo gosabantabu nigo babote kundi kiao bagutumika kero kende na bara siasa we are not part of it so igoro tagete gotebya abantu baitu bakurundi pikipiki Kisii County within Kisii County togoteba baba batohereru ingaki ingo ikere omwaka yo mautigarite kuchibusia after election ya general anana ke nigo basabira bana boda kugenda chipikipiki ngora nabo igokoruisie bintu biria bigwa kamariogi eriko balenda abatomeki bande bechipara vijana wetu tumejaribu sana kuongelea wasitumie pombe wakiendesha pikipiki. Kitu ya pili, vijana wetu mwenye anaendesha pikipiki ahakikishe asidhurumu mtoto msichana mwenye anaenda shule. Kitu ya tatu, tumesema kuna ile exhaust mapikipiki yenye iko na exhaust yake, mtu anaenda analeta exhaust nyingine kubwa yenye inapiga kelele hata kwa mashule, hata kwa hospitali. Hiyo vitu tumesema sitabatilishwa ama sitolewe. Na kuna ile mataa yenye meguja yenye inawaka hata uone inawaka kwenda wapi, hata inasababisha watu wetu wanaendelea kuwawa. Nimeambia machama nisiwaingie kwa ma stages, waongelesha wenye wako na hiyo mataa wabadilishe ama watoe waweke ile mataa yenye inatakikana. Hiyo ndio mambo tumeongelelea. Na la mwisho tumesema kila sub county waende wajaribu sana ile, kuna mpango yenye tumeweka kila muendeshaji pikipiki aende driving school apate driving license ili achue igoro ya mangana aso busafiri weito togenda kubeke mikakati gento giato chandire mono ne chipigibige to gotabekwa mabati akonyora omonto akonyorera ajari gosendi osiri tabwatiri bati twatware mechando yokumanyanga muntu kyoyo so etoko emphasize aba murabaito bakorundi chipigibige through stage chairs amabati abekwe for easy identification. Bono nigo yategera saba na boda bonsi konguseramo eliokwena kebuna obasombe ngo ikira na bole asenchire ndonge ngolipotere Nsoko TV kurwe county ya Kisii editoriane Wycliffe Orenge. Wanjito murigeria tugusuka mutwena wekase county Nyamira na maiga yo murai wensi ya Kenya kuburi aboroki w'abaneme skuru ko banchira aboroki w'ikira na se skuru no nyabatabwa tifisi na maiga uniform waronigo mu baro monene w'aboroki w'aba grade 10 onyarego w'ikira na se skuru kurase county ya Nyamira. Wanjito murigeria no robotu wabetro kwariganwa no musakito Steven Yarikazimbunde turaronyora asentra yabene.
Magega ya serikali kubwatu kugochika koja chiskuru cha senior secondary banjira boroko ba grade 10 enjirende yonsi barachi chiskuru barangirie nigo chiskuru achiacha koribuya hasa matemo KCSE bagenderere konyora umubaro munene bwa boroko ba grade 10 kerechinde chagendere kulikia umubaro moke ase skuru ya St Cyprian Biticha senior school yogotoka se wodi yerigome bunge ya Tutumasaba imeye kaunti ya Nyamira nsi umwarimu munene Ronald Onyanja eyu yaira boroko wa bonsi bakora KCSE mwakweta bonsi pigo che university nego ikabono konyora ya mentira boroki wa 30 kurugo chika kwa munene bwense kubwato kwa abana grade 10 skuru yaitu twanyorire ange 230 abange bamentete kero monene bwense president yaitu ya tenga nyatubwati uniform na tubwati officio ende se school so bali bande bonsi bachete na mono bali bakuru around ise school we tuliwakaribisha ine directive ya ruete se president gati ya barabu abasarasini babwate imechando batano 25 mbabwati uniform mukienda hata darasani mtaesa waona mbabwati uniform arafu batano baruete fees yani baruete fees lakini mbabwate uniform bago chabegete uniform no ene atabwati no ene liru beli admission yote banga present yate to ende school nonye nigo school eyo nigo ya irire chinjira cyo konyora ebitabu byo gosomya grade 10 wetera ko binyora so mtandao ekere serikali ya rule ebitabu byo gosoma byegesongo byoka grade 10 tuansire bitabu byegesongo mbiro nonye nabari uwaito banyorire kinotes kurwese kisimi kyabo kurwese internet tiria bagwente gosomya atobwo gosomya pathway ya STEM social science nonye nats hivyo hata padri wa shule ni mwalimu katika taaluma yake na kila wakati anatusaidia kuwaongoza wanafunzi na kuwaelekeza. Nali request abaibuli bali batarareta abana na request abaibuli balia batokonya abana bo baje kurungerinde baikirane na abandi ase skuru ya karantini SDS senior school ase wodi ya Gesima ebunge UAU nigo yarikiria boroki wa batana batatu korwa echiko ya serikali ebwato kwa ase goikabono yakiria boroki wa 34 ase gwetera umwarimu munene eno kwa rasa asabira abaibori korenta boroko ba grade 10 erigo sire kinyore kyo 24 serikali yatoeta abana 18 but tuwaikiri abana 34 gese direct werwewa murai wense na tevete nga mwana na tatuara uniform na tatuara fees ati wache enjereliare kurwelio ntwapoketa abana nge 8 iri nambe kagera egaika 34 yetu gwate banoiga na inde nko ngwapiri oje saba yuri ne community mwana oni wense yotigalite nka bado ntugwata mabaga tuwata mabaga nabo tubwene tuikia abana no enemia siri nabo tukubaka mutete boss ase skuru ya Nyaiwa Girls asobo gatagati ibo mochio Nyamira niwe wetera abagambi bagenderere campaign entindi yo koriya borokiwa ase gwikabono banyorru mubaro omuya gocha ase skuru yubene maega yo korea byasogote mu KCSE wetete nanche naroko bekerio giri nakie ndi wensi okoliwa anyamoro cha abana bare binyoro bino parento goche skuru ya Nyaiwa ntuntore ready ko bari safe bendo nariko sababa igori baito barikera maybe mwana kama sagotoka nka okorte grade 9 na wenne to transit to grade 10 Steven Nyarikimone Ensoko TV Kitutu Masaba county ya Nyamira Mwanchumuligali yorobotirwa Steven Nyarikimbunde kurwa se county ito ya Nyamira ne mono kurwa chinsebe cha karantini chichira se ward ya Tebayaga ya Gesima igo mwanchumuligali toko genda bosiondo chorobotindura arwa benero kare korokinga egati ya mos abantu batano nomo montoyo monigo agotebekana gutumika amarwa
roboti uru rwanyarire ko baragosokirwa n'ekiumbe kemo gikurukunga national survey Kenya ariko bagikubwaterana na kiri kurwania mariogo yogotindi na kada nikore gotebanga abasaye gochakire myaka 15 goikaba ntaba nabo bate myaka 55 nigo bagendrete bono goswaso busumba bw'ikinyugwa na nomono kiri into kyarorekane koirera abasaba bange nabo iga abantu bande chinga cia bugosalika n'imbere gusalika muri kyo ito aselieta Vincent Mondani galiganityo roboti uru asenchira yobikirano kera buna bokonyagokia ensayonsi mbirerere ujumbe yayo muraiwense kurumuchi Eldoret togotambuka mwaka moya nigegoteba amaru abireke gochekenene asamagendero. Alcohol and drug abuse has become a clear and present danger to Kenya's health, security and economic future. It is a national emergency. Our most productive population, 1 in every 5 is affected. Alcohol, and I repeat, alcohol remains the most widely used substance with more than 3.2 million current users. Kenya cannot grow, Kenya cannot compete or remain secure when millions are trapped in addiction. Korengana nekiombe gekurwanio butumiki bwa mariogo yogotindia kiana kada report iru mwaka bwechiri bwibere ne 2024 40 semia yabarokiwa bali barasa masomo iguru gosechi university batumikira mariogo ayo abwasabande 25 ne masemia yabarokiwa bagendrete ko yatumika Omo DCC Manga Valentine Cherono nerengane ya mukunire asago tabe sub county ya Manga imeye county ya Nyamira amonechi nsemo chinde niko chibwatire no mochandoyo wa marua asekegolieke. Tuko na changamoto kubwa sana hapa Manga. Tuko na shida ya chang'aa na ningewasihi sana wale wanatengeneza chang'aa. Let us say no to people wanakuja kutuharibia watoto wetu, wale wanakuja kutuharibia jamii yetu na wale wanakuja kutuharibia afya yetu. Mtoto saa hii baada anatafuta kazi. Jirani anauza pombe. Ni nini tazuia mtoto asidanganywe kunywa hiyo pombe ya jirani? Tutakuwa na watoto kwa miaka zijazo. Tukatae pombe watu wa Manga. Na mkikataa hiyo biashara itaisha. Na tutakuwa na jamii yenye afya. Mawaziri bwobore ndiboime Onesimus Kipchumba Murkomen na negative na asesegi yo kurwania marwa tancheri abanyanyimbo na baiga bagambi andake babereka gocha seyeyo. Yenye nachangia zaidi pia ni kwamba ulegevu kidogo katika idara yetu hii ya usalama, kwamba maafisa wetu wa mashinani, wengine machifu, wengine ni polisi, wanaungana na wauzaji wa pombe haramu na pia wanasaidiana na wanaharakati mbalimbali ya biashara, ya siasa na wengine kuhakikisha kwamba hiyo biashara duni inanawiri. Korengana no report ro mwaka bwechiri bwibere na 15 kurwase kiombe kyobo chenu ensengima WHO oruoro kumureka ensengima aso mwaka bwechiri bwibere na 15 nemo amarwa na itetaba ntange chimilioni 3 ensengima ne biorokererie ebi byagerera barai awa bunomo wakirishi bwabasubati kure county Nyamira omuske Jerusalem manyi kwemurungania bororo kagoteba buna chikura cha cyangyo nigo chigasaine gokea wetera buna amarwa gasaine gotegoreke goriegeke. Na mnajua siku hizi si pombe, wananunua sumu, wanapea watoto wetu. Na unapata mtoto wa miaka 27 anaonekana kama mzee kwa sababu wamepewa sumu hiyo kitu ambayo inaitwa ethanol. Watu wanapewa na wanakunywa hiyo, wanaambiwa ati ni pombe. Tusaidie watoto wetu ambao wanaenda kuangamia. Watoto wetu hata hawajui kama wako na familia. Tusipojiatarisha hatuna jamii hapo mbeleni. Enganeye gekonya gukwanirwa igatiya abananchi basangire n'ensoko TV barure kerengerero kyabo. Umugambia ise kobekerura ichiko amarwato ukase kenyoro kyaye abwenete ko basamundi abwatwe no ene ukubutwa butwege meremo kyagero osinyiro kubwatia amarwayo na koyasiri kurwe kenyoro chinkuma chisoke na umugambi ogutiru kurusaburo kese nigete abagambi babire batatu iga no embane serikali egenderere nesigie ya marua lakini ya bengi ya marua e alternative aso bwenge no rigirie mechie menge gweta marua ya no ega konigwo chinyombe chiomogete ebintu bisaregete rero ebiasara ne binge ogokora nabo kubwato oso gwete megunda gweta oso kurigia matoke toire chiro no enya bita oni osebosongo kama rutari aro ari buna naro koni oso meria abana abana baito
basoire mono sana samarwa neke ndeke kia marwa koranga gia chaka buna negoso lakini wono kia iremeli igo nebwenete buna yo moibori ritangani oratigana mangana marwa na ndo semi mwana obobe bwa marwa nekero komo semi go iketo kenga nae turko yanyu nonye serikali yachagetie segiyo kurwania marwa nabo iga mariogo yo gotindia imeyense yito ya Kenya esegiyo terayebwa ninki gekogere tarabwe esegiyo nche Vincent Monda na kwariganiria ya Imeyen Soko TV Biabodo Vincent Monda so gutwariganiria yo asorobotio ruo ndamono ruo korwania mariogo yo gotindia Diana ngwana nere gusilingana ndiri gotebekana igese igesongo lakini ntatendi bekese kegusi kwana kogende chiroro bali mugegotenga ige ebali meli yakogo kya abantu bali batayimanyete mamaine lakini olia bali bayimanyete kera bakorore gotenga igo bakunyora mange sana nabanywa marwa kera batindire bale chiro bagwetana na bagona go baya abagweta nigo bagosekana kurigereria kurende amateli erange no munyuri onyweto ko baya bwese chiro usasama koli yokonyora ikoyunga yeko bisubusi onyore gose ni somo muromino so onyore abangi nambale bakunywa marugo so mwana omino nyona lia bagene bale ngomuchi igoto kwanera balia turwete kiro mundra rwete se amate kwanyora ngana lia leko lia kolieme emerara yaye yakobo bosoku sana uchiase bali bakuruku ya mate yaye lakini bali baisiko barona baraseka batebanga mura ma munyunero uyu aigana Soko TV mwanchu muligeli twakumanyiria ali agendete gokorekana kurwa se chinsemo ao chitri chitaika kianda maiga yense ya motogendo mutimu gotokoirana toswese muji gazeti Diana tutaraswese muji gazeti maite lero ngete Aramis tibiti tibiti Thursday mambia matanga nali binyoro kose no nyendero nali binyoro namaine bagakambali bagubeta chinyimbo bateba konyego mwasi ekereiro uyu musubati uminto uyu no mwana uminto batagete gukwana goike kanisa yateba lero timuri gukwana nkwane ndeyonsi nebicha of course kero muntu tagukwana ntwanchete likonda kanisa ya PCA yabige twa samaiso samatanga ya moyasi ekererete abakoli emirimo bali bare gokora na maremwe gasi bakabatebiga iga nkwana nchiyo bagateba ngalende babwataga speech batete gukwanera ubugimba bwa Nyalebe ondete yonchire tunoye no mukubwa mbale ba mukubwa nero line tulibaga baja kirogo ba matanga mu bwatega asienko musana nenko tondo mutimoko Soko TV uboroso bw'umugusi obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwarigo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bubi asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buryo gukora kingatare icyo butindu
Omukubio neritwo abaigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia imegata seni Gen Soko TV tuchikumirana kera ritwo ria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru na boigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Abanda bange bakure because wesibole mochi koko moita what a right yokubaboli nganki bakonelyo bulemo paka abandi bakoliga n'emioro no ichire nyumba ye umuntu nse chindo ndoko koro konyo okolre pita bwati gende bweita amakweli yo gwicanya chisege okwego kyokonge bno bolebi no kutumia maryogo yo gutindia walenge kenywe Chingo machintindi kubwatekane mebasokano y'ekibara wetrase chipigipigi ogotama na kubura kuro chinka chiabo asemya kemenge bantigireza abana bakagenda bakabona bitana goza bakabana bakaba bantabana amuno butakobwere negative korwa bigendere tukubwatrenia abasai bari bakonya marimo ase chinsemo ao imeyorogongo wagusi gakoni litanga chibese ichi ali chiere elia kabere na ache naenda arenga na ali gusukia keiga osebese nenkonye kwanyora naende oniri elia kabere bone kera oniri obole molero muna marema akeire kwanyora obole mobwakolireki waelire ne kero obole mobwaelire ogimba bono mboye sali omonto ogenda nebisimale tokunyete oyigore besima osoime ine ninki kusikiagarire bikoro bunebi kogenderera kuiremeri omurikyo ito bobo nengia Daniel Omwaga nega iriremeri gotukulia asobweme na gwasyo kingane teneni boli abantu bari ground ngaki ine obole moboiga mbuata mangana dons kugaraiga na bagota binga yayo boiga mbuate bina abantu barwanire mu kiyoga abantu bayitanire tomo cyo gusonche getesini kiao kia bene Gen Soko TV ime yumurubiryo bumugondo bw'amakweli bwerere maiso marore no bwichanire bikorwebi Gen Soko TV uburuso bumugusi Ege Gen Soko TV uboroso bw'umugusi.
Mwancho muligeli twiranire chitake 15 na ibere maiga yense yamo elituko twagateberero ni Eliala Misi gose togatebeliane aseiki kibono nigendete kumnyoka kweli kwa rere nane tokoswa sense mwichi gazeti tuligereri ali alese gazeti asokoboko kwa nego mbate gazeti ya The Standard nero mwancho muligeli mbate semambia bono na Diana nabwate gazeti yaye asemambia bono Panjito muligeli abuna butambe gazeti ya nembwata sokoboko The Daily Nation. Okay, tutahita kuchakane chigazeti buna chibekira abwese screen yago mwancho muligeli iliyo nyarakaba wokwemanyiranga ningi kelikere ase chigazeti buna lingana limwe mugose chi headline esemambia bono tukuchakane gazeti ya The Daily Nation asbakale batabanga nigo babwateranete asobo salia United in impunity mwancho muligeli mbara byaba indochega iga oyore umuwaziri bubulendi bwaime muske Kipchumba Murkomen nabaygo nindoche omuraibwe kyamagia DCP Rigathi Gachagua nabaygo nindoche aba chibichachi abanyanyimbo bali gose abanene bali bateneta abanyanyimbo gabo ochakira kurwa sekyombe kiligia DCI nabakora umuteneli w'abanyanyimbo Douglas Kanja nabande boygo mwanchu muligeri asbakale gotabanga nigo bono bakobwaterana ase kiliotebekananga nobusalia gose koleta ibikoro bitalikogokia amate igo mwanchu muligeri nali lingana limwe muboyigo nindoche ase bagotebanga ugamba duale nigo bono banyara ko bakobekwa asa maiso kobwatekana na kili bagotebanga no omochandole ase kegancha kiligia sha no muganole ase gazeti ya The Daily Nation egatiye meganelyo ko umera ase mambia bono tokogenda ase gazeti ya The Standard gokwanerenga no gosokia sana ekesemeli yekegambero ningoye bagokwanera no mokonyi mwenye kirogo bwekyombekeli ke korugunga Judicial Service Commission okorukunga Isaac Ruto nigarolekana kale ase ensemeli ya State House ekere ikyama kya UDA kyanyal tukoba gosabarwa abarai bali babwaterango na bali bande bali ase birogo bauchiko bakurwanira birogo bya siasa ubwaka bw'ikirubere 2022 baumiranete no muraibwense eliko nyara kwa bagotwale nkwana yokoranga kibachiko bagotingia kyama kyabo Isaac Ruto negati ya barai bagetoro na ande nigarolekanete kweboya chianga chikyama kya UDA naboigo nigale asense melia yokoba umukonyi bw'umunyakirogo ase kyombekelie gurunga Judicial Service Commission ige gazeti ya The Standard ngoteberinga nege koru kyogo leta obosuku mono tokogenda ase gazeti ya Taifa Leo asemambia bonongo kwa nabalenga matakwa makali ya IBC 2027 ingikelia IBC yaberege ukwanera bosio bw'umwaka w'ekirubere 2025 na iberekelikega neiri twaroche abarai bali bakwamerelia serikali nse yelibuliri kurunga United Opposition gose tetotebanga no gutamerelia serikali kurenda abarai bali bagotebanga nigo bachiko bakwamererania no murai bwense Dr. William Ruto mwaka w'ekirubere 2025 nigo bayigetegora se obisi ya IBC gaiga kuruwega se abisi to nigo toyiligere tiga anniversary towers gati yabo abali bale nkoro no muske Fred Matiang'i yoro mokonyi onyakirogo bw'ekyama kya Jubilee igongo kwa nabalenga ninkikelia kiganirie bosio bwo mwaka w'ekirubere 20 na mwaka w'ekirubere 2025 birabo somera na kumanyanga ninki kikeroro ase gazeti ya The Standard yabalenga chi county bono iga chibese chiji billion kurwa se chi county ningo chenyali tukaba chikobekwa ase emerobili yamagendero eyubono igetenene bagotebanga chi county chinyinge nigo chiabegete ji billion chechibesa ase emerobili yamagendero kurende emerobili yitegendete ase bonoiga tokagenda ase gazeti ya The People Daily ngo kwa nabalenga nga kichibese chinyinge chigendete ko bachigotumeka bosio bobo choli bo mwaka bw'ekirubere 2025 oyobekira sebi chagabu no murai bwense Dr. William Ruto asbakale batebanga nigo bono igabakale ko bagotumeka chibesa chinyinge elyo konyara ko bakwagacha enchira bakuligyo burai bwo mwaka bw'ekirubere 2025 gazeti ya Business Daily ngo kwanerere nga Kenya nige chikoba bono ge kurwa egento kiliyotebekana chibesitiri chi Eurobond ili banyara ko bakwaye wendagera asbakale bateba nigo bono chikoba chigotumeka wetan billion chishiringi 129 eliyo gonyara ko bakororanga babekiro kubwatanoku na ense ya Kenya nyara ko bakonyora endagera gati ye egento kiliyense ya Kenya chikoba gakora no kwana na endagera actually chikoba gakwana na endagera ochinsemo chinde kolende Diana garato kwa nense ya Kenya kwana nendagera abantu bande semambia bono nigo bwato muchanda batarali kendo ligerelie kuruno dista nigali naro clip ekemo ase amate ya mego kwanire goteba iganga chombe chiane chiakule tugo yane akule onsi amacha kamire timbuga tikende ndagera teyo
bona abantu barigereti guchigosira n'abana bana se ya Kenya kwanira Innocent boigo naro just nsemo chiria cha Northeastern abantu mbali bali gwetana ikigali gabako korobone ngigo siba kuna kuligerelia naro chiba kubulia barayi no barasinse mu cha Nairobi bako babulie mwachitagu mukeba no inaba iboli machi mbabwate namara cyo gakolia tuchi chuba ibere lakini gachinyeta gachikora twarora umukonyi oyo kabero mukonyi bo murayi bwenseri gathe gashawa kagukwanira barayi bakuru asenseme ya sugusu ya Kenya tokogenda busyo mwanchu murigerelia ase gazeti ya Mwananchi ngoteba bale nga kuna wafisadi wengi nchini agonga shabibi gakale goteba nga sense ya Tanzania nigo bono bali bagotebekana bakurukwa abakurumia bange baroro nande ekibekire maisoga igana aligerelia nkili bateba nga nekyombekeliye ko banyara kabagego unenkia obikorwa byobukurumia sense yo ya Tanzania toko so sense ya Buganda ase gazeti kurunga Daily Monitor bakale goteba nga inside CEC meet on speaker race igobono mwanchu muligereli ense ya Buganda ya korobocholi boni gani bakale goteba nga kumena nango kakolire libanyara kwa bakoranga ngo chikoba omonogeli bwe bunge ense ya Buganda ebunge ya bego chikoba kegosoa ne 15 kabiri ekera bachikoba ikaranso mwanchu muligereli naboko nyara kwa bako wesomera egazeti yago nyara kwa bako kumanyanga ngikilikeroro se eliura gabe ko gutaka kumanyanga ninkegendete semambia bono kuri naragweteire asobwa ngo mononko ira na tole tuligerelie naralialiale ama mwamu ase chigazeti chonse nande akororekana alitore jaraka batokora lakini nchego chaka gazeti ya The Standard ni bagotebanga ni gakororekana gosiga gotebekana koba oyo kuikirania magani ye kiama kya UDA nigo bono iga obosibole bweke kambero bwarbe kirumaiso ekaraba kare gotebanga nigo batagete komanya ngankikeli yekonyara kwabage gokorekana senseme yo asbakare goteba ibikorwa byo oyoro mokonyi munyakirogo Isaac Ruto nigo bono byale twekire amaiso teneni na koro kinga ngakeke gambere kikeda twaro bosibole bwaye getali gotwaro gwanchirelia maiga yogo kora ekiliotebekana chinkwana goseko kora ebikaro byo gokorera bali bakonyara kwabako ire mabaga yokoba abana chebina asensemo nigo bono igo mwancho muligeli bali bakwamerelia serikali bachakire ko bawesokinga ukobeka chianga chikoro kya ase umurayi yoliole ase kyombekeli kibwenete gotwara obosibole bwaye na gwetenena nande tali koro kinganki yanchirete semeyemo kyanyara ko bage kumuraga ebyara oyo kurukunga Isaac Ruto nigo bano batabo mwanchu muligereri nigo ya bire kororekananga semelia serikali kuraense ya Kenya nga kibono yanyare ko bage gosona na ase kigambere kyo nabone etagete kubeka amaiso na kubekoranga yanyare ko bage kochora bana chebina bali barabe kororekana bagwanchira serikali igo umusacho bekire gosomura yobekire ase gazeti yese mambi yabono no moske Isaac Ruto muganole CPG akanengo yobwatinde na namono nyare ko ba ngogotebinga ningikeli kebwenerete na ndebo igo na ki Isaac Ruto akororekana sense mejo igo Diana na entete kora kwali bage sencho nasomira headline chinyinge na yora tatebia yale gazeti ya The Daily Nation. Wanchito muligeria no nganchirinda kumanya igati yari tugochosoma kuri ase gazeti ya The Daily Nation haiganige gukwanera igoro yobonengi batarakorwa kurwari tukorea Jumapili gosoma kubyo kero ligati gashagwa abetego cherwa se kanisa chinse mochianyeri nigo bono bakomochia omo Inspector General Douglas Kanja Director DCI Mohamed Amini National Police Service Spokesperson Mushiri Nyaga Joshua Nkanata Central Regional Commission nabego Jasper Mbati uyore Regional Police Commander sibakotebanga egati yabo tibara kwana kende gyonsi igoro yogochererwo kwa abantu barenga se kanisa nabayigo rigati gashagwa machito muligeria noro mugano molene ya gazeti ya The Daily Nation na neno ngo chusanga naye nabayiga sigo kwanera gayigandoche igoro yo muwaziri bwekisemi nabayigo muwaziri bwabo chenu Aden Duare nabayigo Julius Ogamba asibabete bakolingolwa ase omubaganyo yo masisemo chiria chiana ndochegaiga nekero babu atugo sangirekano ase ngo chikogotebyanga yo mwanchito muligeria ningomanyi boyigo igati yali babete bagokwanira kisemi Julius Ogamba kerali kolingolwa nabayigo omuswaziri wabachenu Aden Duare ninkomanyekero bali gukwanira igoro yo morobiryosha ekeralingiga kulingolwa mwanchito muligeria na ibugo litkuliye igoro kero tugokwanira igoro yo ko bagose
ogoikerana kwaborokiwa ba grade 10 ase chisukuru nigo bono egati yabo batigarita ase chinka negati yabo omwanjito omurigeria nigo basokirie na gosoba bokonye ase omoise koyomo aibetika goikerana ase egetuo kia abanyanyimbo akaba kakokonywa koyakanire fees na biga abanyanyimbo abo bakarie ira yogochiko mokonya eria nyare kagoikirania amasomo ayo mwanchito omurigeria negati emiganeri ngochiko kumanya gazeti ya Daily Nation korene turachaka no mugano monene oyo gokwanira oyo kabeire omokonyi bo muraibensi ya Kenya Moskeri Gathi Gachagua oyo naboni goro muraibi kiama gya DCP nigo bono amatuko anaerire kurwa ogochero kwae ase kanisa ya mwachinse mochianyeri asibona amabori arure gochase abanyanyimbo nabaigo abantu bali batenenete obwene bwamanya abantu bakoboria ningi kiagerete akabaka gocherwa ase kanisa nabaigo abere gagocherwa asibona batebire buna nabaigo komo mochia omo Inspector General Douglas Kanja asogoteso kiana kubwatukoro botironirwa nsese Gachagua tebire buna kurwa bagagocherwa tana kubori wa iswali rinde lyonso seibori rinde lyonsi n'abanyanyimbo naboigo kurika robot rwonderwa nsimonjito murigeria negati yalengerete gusangana ya gazeti ya Daily Nation bagotebe gati abali babete bako gikeria ibikore buni byasi kanisa no mukonyi bwo muraibense kidure kindiki muwaziri bwo mureni bwo imeki Kipchumba Murkomen oyinando tebetenga obunengimbo chakiwe bene obukira boniga totaramanya ninkibo tarachakira mwanchito murigeria na wikira boniga niye gati yaba teneneri babanyanyimbo wataresokya na gukwanira ebikore byabete bigokorekana sikansa kolenda igani ndoche gwetera gazeti ya Daily Nation nigo bagateba ngamba chete bagakora obunengiri tukoliria ya tichirimo edialingi Monday nande ayomo obo abantu bali babete bakoturwani omoremba sekanse yo agateba buna nigo muroberio yo abete ko kwaliga ni gwali tukolia ijuma asichense mo cha Nairobi n'abanyanyimbo babere abo barabo bisa asabantu ba 15 babete bako wateranirwa n'abante merongo agusaba sae emerongibere agwase chinsemi chichanyeri abarengi go chikoturubani omoremba abande babwata magena n'abande nigo babwate chitiagasi umanjito murigeria no mugano gende tukwanirwa gazeti ya Daily Nation kolende nigo bagende tukomochi abanyanyimo nabiga bateneriria bali abatenerete lichiko kwene kebuna kubwatuka bale oroboti manchu murigeria gazeti ya The Standard buna nabate page ya kanega igage kale gukwanera igoro yo busibole bweke gambero nana mona asibagale batebanga nigo bono Isaac Ruto anyare koba gakubeka kiliye gotebeka na matonto na gotiringelieta liekiombeli ya Judicial Service Commission ngo kwana manganaya yoka yakwana no yokabeire omokonyo mogonyo monyakirogo omukoro aseke ekiobekyo oyoko rukunga njeru ugatebanga ase ekera koretega si mwaka bw'ikirubere 19 kwikiro mwaka bw'ikirubere 2024 ngagotebanga okororekana guko bwa TSM ya moya gesiasa nigo bono gokororekana kubuna lichi kasikiriya otebanga nonya nabo nigo gosalia Elieta na korokia ngaki oboene botaliko babo gokorekana asikiriya nyareko bagotebanga no nubusibuli bw'ikigambiro nigo bono bwa bekiru maiso niganyarto ko bagakolika liurube eliya roletu ne gazeti gose gazeti ya The Standard banyarto ko babakobeka maiso buna bakoyerera gaigo mwancho murigereri egati ya kilibago tebanga bono iga nigatakere aruabisi goserusi abisi asibagari batebanga kurusio mo commissioner ACOBC nige etakeire litangani banyare kwa bago ike petition goso kwamereri kwaye gorusi wa ACOBC ase kegambero ase meli ye bunge nabo igo banyare kwa bakoerera ngangikeliye ko nyara kwa bage koirera nyara kwa baga kurusi wa bisi kera baikiriye posio bwe bunge nigo bono mwanchu murigereri bako nyara kwa bago tebanga ninkikeliye korore kanoro ase kelibagare gotebanga nigo etakeire ensemo ye committee liye bunge elibone kunyara kabage gutene n'umunyakirogo oyoro mu bunge bwensemo ya Runyenje Saselieta Muchangi Karemba na okonyara kabaga okonywa no mu bunge bwensemo ya Taribo Gurunga Janet Kepke Jepke Moi kilibaga tabanga na bera ba konsana kunyara kabaka kumurusia omoske Isaac Ruto kurwa a sekiombeki ya Judicial Service Commission
kubwatekana n'abaraya bo ase bagotebekana baro bare asensemelie kia makeli kia UDA boigo mwancho murigani batebanga ogochika nigo bwenete kurwegwa no omonogeri bwe bunge Musike Moses Gutangula asa kunyara kabaga kuru birengeri bya yatebenga nabe kunyara kona asensemelia ye committee nyara kabaga kogenda bosio na kuira ikiliotebanga kuira ebirengeri byabo goika ase committee kurunga ya Justice and Legal Affairs eyo kunyara kabaga goteneru no mubunge bwensemo ya daraka okoro kwa Selieta George Muragara elio oyo kubwaterani gwa gosoko nyara kabaga konywa no mubunge bwensemeli ya Kibwezi West ya Selieta Mwengi Mutuse igo mwancho muligere norochenga korusia umungwana gose Musike Isaac Ruto korwa ase ekyombegia JCC niyo nkikeliganyarte geketakire gokorekana kumurusio roge gotebekananga egekorukia gyokorekana kabegete chianga chikiama kia UDA aso musangirekana okorekana sensemelia State House nigento kiarorekanire koreta obosoku go mwanchu muligereri naboko nyara kobago gwesomera ntagete kogenda umuganura ase page ya kabere ase narora litukolia etalitangani ekera ababunge baumerante se chinsemo chia Naivasha oyoro monogeri bwe bunge okurukunga Moses Masika Wetangula nigatebeti ababunge nga bono iga 50 no gata na 50 na tano no yomo yaba bunge bali ase bunge boni gambali chiko bakwirana 50 na 50 no yomo asaba bunge bali ase bunge bali chiko bakwirana bagata 56% kuri no mugano no raiga aso muraibu abange ase bunge litukoli igoro anyarte ko bagakorage byara umuwaziri w'egisemi Julius Yogamba nabo igo oliokorukungu mulikyo monene ase wizare iyo ogurunga Julius Bitok asanya tukabagotebanga mu chandole ase sector y'egisemi bono nigo nyare ko bagokoreta ebirengera libya barayi bali ase bunge nigo bachagete kororekana bange bakoraga wizare iyo abateneri baroro asibagotebanga nigo bono yarorekanire tibali ko bakogenda ase kiliyotebekana ase chiskuru aho gotalera na komanyanga nkikirike bwenete gokorekana ase wizare iyo mwancho muligiriri nigo bakwanete igoro yogota manyemere mo libagokora igati yabo narochega igabagokwana no Musike Julius Bitok oyibagotebanga taliko nyara ko bagakorokinga na mateko gokore mirimo takeire tagete gukwana mangana omubunge yo Kimani Ichung'wa okikuywa kwanete asenseme ya Naivasha agotebanga abange baba auteneli bechi wizara nigo bakororekana batabugati kilikimanyikana mona sakwanerete bali bagoteba bakorukwa bali balese wizara y'egisemi agoteba abange nigo baikaransete nagotegerera sumuchyo Nairobi litandiri liguru guterembesa mundigereri mwancho muligereri ntagete tuigwe clip kose enkwana yo mubungo yo Kikuyu unakwaneta senseme ya Naivasha Julius Yogamba na Bitok mambi ya lero baratake kubisobosi bwabo. We must decide as a country whether we want to make politics out of education and make everybody happy or do the right thing for our children. Because why would a school with 100 students have 28 teachers and the school next door has 600 students without teachers and you have a county director of education in that sub-county? Those are the issues, yes. Because yourself and your PS, you have the most clueless PS in the Ministry of Education. Most clueless. He only sits in Nairobi and has no idea what goes on the ground. Get out of your office in Nairobi, go to the ground, deal with the problems there. Then challenge this house, then to get the 48 billion shillings for you from the budget, and we'll deal with the problem once and for all. Otherwise, what we are doing here... Chubuligeli koigure, yo no mubunge Kimani Ichung'wa okotebya Julius Bitok. Karuabis, genda sabantu bali ground yo manye bintu bigendete. Nande natebeti umuwaziri nerwe giseme Julius Migosi Yogambanga naye tumanye tekyo gokora. Asemambi yabona umwancho muligirili. Ne wizara ya nyarekoba ego mauchigwa n'ababunge. Ne naye nuwanchira nete ne birengereri byabo. Naboko nyarakoba go tutumire birengereri byabo asensemelia ya WhatsApp onyarekoba go tutumire birengereri. Nabo igo asenchira eri yobungaini bwabo nande se birengereri bitali kora monde naboko rosiaga clip ge seconde 30 tutumira asesemo ya WhatsApp no kera twanyoreri bagali tochikoba toko ndo mutimuko nabo tukobeke nkwana yago
lakini nendekero ko bikonya gokorosia ga clip kamina kukurwa ase nyombo gokwane bikoro binebyo gokarosia kwarorekana uikara star sarungi ora ubokororekana buyo begete chianga chia ubuya okwane liogiri ligiya tubase kubeka aselio ase amalio gyako na gosoka otebe birengere biane kubwatekana nenkwana y'umurai bwa bange se bunge umuske Kimani Ichung'wa igoro yaba waziri umuwaziri no mu permanent secretary yoye otebe gento kiliora atebe nabo turabeke chinkwana ibira sembeo onyanto kunyara kabatoko bwa tesimi yage semambi yabona igane Soko TV togenda kurigereria yale se chigazeti ntagete kwagenda busi umunchu murigereri no sendio turagenda mutwase omugano tugokwanira ase wizara y'ekisemi umunchu murigereri nabako yenyora se gazeti ya Today Nation page ya 5 na 2 ase gukwanira igoro y'ekibesi cyumuna kikubwatuko gucyase skuro nabayige gati chinkwana cyabajumbe gusaba bunge nababete bagukwana igando cyegisairo nerega gukwanira igoro yogo takorwa guse richigo gotabwati gwali abaroke babagiredi komikera bari gocia ngoswasi skuro asagoteba ngati yakorekanete ascinchira chingi yo mwanchito murye nabagwe somera subwagale mogano yogago asebo igako mumochia omuske ogamba nabayigo nere bitokyo manchito mulgiria negati yali yo mento Innocent asangire nabo kunyara goko yakwanira korende sa ulto gokwanira alibabete bagusanga cyesemo cyana Ivasha narondo tarakora abu muligeria manyanga Clive Gesairo no mujumbe bwensemo ya Kitutu Masaba na namonege ntera kwaneta senseme yungelia tebetenga goikira bono iga nturamanya kibesi kibwenete ko bekwensemo kirasomye umwana kurwa egredi getangani goika sensemo ye university boniga abana balese gisukuru cye serikali ne kiri cyoboroso primary schools serikali ni gotoma yatebete ya revice kibesi kiri konye kiri libwe ya muniji misato bona cyakire kiri bube noro kine kisemi nchonchorereti goikira boniga tuamanyire kibesi riyo mwana arabega gosomi goike university go quantify nage ko rokonyora no nabari bagusaba kikiri kigurugunga extra levies na buranyora kibese serikali bune begete ebirengera libiyaye kinganaiga kwanyora chikogenda chiatuma na chietani igorende nera nabuli triswali rinene sana ikinege ntokebwenete ko mu permanent secretary go so muri kyo bwe wizara y'ekisemi bakobwatera nabali bakurunga stakeholders baikaransenze umuwaziri nera aborora amanye inga kibese kibwenete gwakano bine school fees ingiketakire konyara kabage ko iremerobeli ya kira lituko ase chiskuru mwancho muri gelibina twagotebya nabokuru ibirengera libiyago igoro yengane inere nene sana bawaziri anana mono Julius Ogamba no mu permanent secretary goso muri kyo monene ase wizara y'ekisemi babekirwa maiso bagale batebekananga inwe timumanye tikende daya nagenda busyo Mwanjito mulgeria buno mtu Innocent yagotebiri nagotebiri mugano ino arasi gazeti ya Today Nation page ya 5 na 2 abeka se gazeti yenanda se page yeyo nabo igo omwaziri bwabo chenu Aden Duale nere nabetega ku boli gwa mabolyo ayo abetega kwiraniruga kurendene yegali ku boli gwa igoro yobo nyomba asibagotebanga erekera kuri kabandasi semo kiriye cyesha no enekero murobiri olyo NHIF olenge nigo bano bakolika abantu bali bamanyete hasibona kanire na otebanga na cyabwa tukoroboti rwa abantu bonse bakora guse aba bisabonse bakora no murobiri yosha asatebire buna ebine bintu byo bakora asatebanga gwetira so mtandao nigaro cyabonto 14 asabantu 32 nigo bagokora CSM cyo cia umurobiri social health authority nigo bale abantu bali bamanyaine kulendo kaniro tebiringa na chikubwa tukoroboti gaiga mwanchito mulgeri abo igoni kwanire gori chibesi cyabete chigosira gwetira somoro biriyo muyosha satebire buna nagende to korobo nengi na korabuna chibesi cyabete chigotumeka satebiringa egati abantu abangi bagutumya chibesi cyube n'abanyagitari asinyagitari mono cyabanyene asatebire abangi baboni go bagogenda bangaine linga nigo barwalete kumbe ndatari barobwa barwaire nabo igosense meriyo kubarwa gusiyo boibwe koibora niga abangi babo bagokolerwa CS gosoko barwa libagalyo koenda nomo asibesi kinyinge chikoba chigotumeka asabate banga chibesi kaniri gotumika nigo chire 30000 ekero montabalirwe nabo igekera chira sense mikuru kwanga nomo delivery niga konyora kwa wakana chirwi komikolende nigo bagocha bakana chibesi kinyinge kigekole ntobo kurumi mienso mwanchito mulgeria no muganora gazeti ya Today Nation page ya 5 na 2 Diana kero kwanira igoro ya sha igoro ntwaro chese gazeti ya The Daily Nation babegete kwetani bilioni 11 cyatokire kikale koba chigosira koruwase keganjekyo nkike mineti gosenki kiligo nyara kabage koro kibuchia sense ya Kenya
bukurumi nigo bukorekana buri iguru mwaziri ritukuri goro na muru challenge getaseni ekemo gatia maburi ali aburi tiguga teba ngere ni gagende gotia mbuchuria obo kurumi buri bogokorekana tokogenda busio ritonyara kwa batukumanya masini ni tumanye kurigiriria nchira tokogenda umutimo nindo chega iga umwana unya gusira Raila Amolo Odinga selieta Winnie Odinga nigo bona nyara kwa bagateba kumirana gusomusangirekano gwekiama kia ODM uri kurunga National Delegates Conference na urura nyara kwa bagugwetia amalieta ya bali bachikoba abarai ase kiamekyo mwanchu muligeli ni ganyara kwa bagakurwe koko ase bali banyara kwa bakuminyoka bwango na koranga babekire mu murumu abo Raila Amolo Odinga Oburu Odinga kunyara kwa gakoba ase ekiroge kyo kwa bomurai bwekiama nigo bona bateba korubune kyo nige korekana kubuna lichiko na boigo nige korekana kwa mamincha yelichiko niganyara kwa bateba ngano nya nabo aime yekiama ODM nigo mwatekano ogendete kororekana asakare goteba ngambale bali batagete banyara kwa bagoranga bintu bya byanyara kwa bigo ikira nigo nabo igo asikiria tebete Oburu Odinga boniga nigaru murai tenenera taraikira asesemeli ya National Delegates Conference anyara kwa bagago choru kuba umurai bwa kiamekyo kia ODM niga yakwane taya sigeta seni kemo ekira nyara kwa bagago ikira noro na nemona kanyara kwa bagago kwana niga tebanga nchebono igabuna manyete Oburu Odinga nigaru murai bwe kiama tenenera kurende nigera nyara kwa bagego gweti gose gukano ekera turanyara kwa batutwara umusangirekano okuru kwa NDC igo mwancho muligeri nabo kunyara kwa wesomera na kumanyanga ningikeli kegendete umwancho muligeri ntagete togenda umutimo ko Diana Timothy gosino gwatomuga nonde ngaite tokwira nabo tukunya tugusanga igandoche no mugavana Embarire Cecily ase ako nengi wanere ne Senate asakobori gwegori yobo tumiki bwechibese ekiabetega kubwatuka gochiase omokonyi bo muraibyensi ya Kenya okonya se ogokonya abana bodaboda mwanjito murigene ningo tebine chibese chire 10 million chabete chigotumeka nabegongo tebyo muganori bo monyarukolyo cha ominyogeto cyase egetaseni kyabanyanyimbo anyareka gokonywa okay mwancho murigene nenche ningo tebyo muganori ase page gatano kabere iguru yo ichishiringi chimilioni 10 chigotebekana koirwa no murayo yomo gochia ase mirobeli ya kisiasa nigo murayo yo anyareka baga gwikiwa ase Senate anyareka baga koirana ligo kabese getaseni eke umanyanga murai kyoyo ero kare gotebekana nga chibese chia magendero igachira sensemo ya kisiasa Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobeli yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umugusi ligoteba Ensoko ya Masisinia na Pastor Nixon Matara. Cast tie pardons upon who? The Lord. Ekere toko mosemenya sai ekatonie chinchera cyobo nyasaye nokonyora kulenga kia abantu ba nyasaye okonene njena wenet kuno ikarasta ngwa wenet akipi oye yesa ataku kali tukrejwa mos chinsa isano na muchamo baso gweka chinsa isano na ibere ichamo baso baka oje great controversy ye esegi yenene ere bakase chingoko ekabase chiombe ekaba bakase sese yasi burenya role kumetinga wa ime
ya Soko TV. Uchi kusaba kubulinga. Kusaba kuligwa saba ditwa chikoro muruire. Bara mbyangwa chokanie. Kwarusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yawo nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchuwenyorera spare part chie chinguru Sungusya Electronics boigo nkoros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumika asichikanisa nemeiga au tuline sababu yokore talentambe gucha kuligie byombo bunebi tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gose twakirishye myese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye amangana maya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe kwabango kunyaretera abuna atekire gochakira ime rugongo rwa Busi igo ikaiga ime yo mochi o Nairobi egatiye chingongo ao chinse kira gituko oli ichuma ensayemo ya maragoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene Gen Soko TV oboroso womo Busi omwancho mulire mwa Soko TV igetaseni Gen Soko TV nibudia tira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwa county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili jeni gongoro ko Petuel machine na nyora netrobin Gen Soko TV oboroso bomogusi Eye Gen Soko TV oboroso bomogusi Muligiriri chetre chitaika emerongena na kianda maiga yense yamwe emambia bono togendete kuligiriria ayale se chigazeti Diana tukajali twagenda umutimo gwantebi nayo wente guchaka na majiri gutanganira bono senjere nsoko kwa buji nchina buji litangani bono kora bucha naye agotige Manchito muligirira waro ninchenkora bucha Gazeti ya nao tebinganiko kurukwanga The Daily Nation ya tugendete gusanga na gotengango kumanyira lingomo nago kumanyana lingo mugavano yoma asirieta Cecily Mbarire kurwase county ya Embu nigonera kuringolirwa ne senate ya sakubolirwa bunabetka gutumia chibese ichire 10 million gosi million 10 echialingi chogokora magendero kwa abasaye emerimo nabigoko kora egati yobwaga cha sensemi cha Embu kulinda kabaga go chibwatuka go cha somo konyi bo muraibenso yore kidure kindike asumuro biri abwate wabana boda boda mwanchito muligeria namoboli akuboli gwekya gereta kabaga kubwatuka chibese icho kolinde nigagoteba ngata chibwatu geta senchirerembe nigachibwatu gete erianyare chinyare chikokonya abana boda boda ekero murai omokonyi bo murai bensi ya Kenya abwate gusangirikana na barabu mwanchito muligeria no mugano rase gazeti ya The Standard ni maito yemto Innocent na chigo sanga naye garayo sanga tumane ko genda se emigano yende mayo kumanya igoro ye umuswati Cecily Mbarire
nere obekire gaiga ase gazeti ya The Standard page ya gatano kabira sokare goteba ng'omugabana bwe county ya Embu Cecily Mbarile bono niganyare koba kagwika busio bwe senate na konyaraga baga kuburirwa amaburi kubwatekana na kile watenga chibes chia magendero chi milioni 10 chia nyartuka ba chikorusi kwa kurwa aso gokora magendo na konanwa gochia aso mu sangirekano ge siasa ni bateba nigo chia nyartuka ba chikoye gwa gochia sabarundi chipigipigi omwanchu murigelia skili bateba nga nigo bono iga banyartuka ba ikaransa na kurigereria igoro ya ngakichi county chikonyara kwa chigotumika chibese chiabo gwetera se committee ile kurunga county public accounts committee ya nyartuka ba ikaransa na namono konyara kwa bakurigereria sikeli bakare batebanga niga twale tumuro belio gukumirana na abali bakuru kwa bagendi chipigipigi ekeromo konyi bumurai bwense emoske kithure kindiki aigata seseme yikobwatekana na yumo nchumurigereria nigo bono ege ikare kyo committee ya nyartuka ba ego gekoragwa no oyo rumunya Kirugo Moses Kajwanga museneta bwesemo ya Homa Bay babete bakubulia mabulia yo na namono bakanyara ko babatebangani chibese cyanya tuko chikurusigwa na kunyara ko bachikotumeka aso musangerekano oyoge siasa libo liriyaye ndiriba mubuli tiga igo mwancho mulili na ndasanya tuko babatebanga inchenta gete komanye SNTNC ya Kenya buna nigo na nete chibese cyo ochia asaba na boda gwetira ase chisako chiabo bese chitinanya tuko bango chienana ochia asaba ntobena niga tebanga nenchire yamo yogo kinya magendro mwancho mulili na bogonyara ko bago kweligelia wasoma mugano yuna kunyara ko bago kumanyanki kelikendete bali bakwamireria serikali bakurukunga opposition bono nigetagete amauncho lili yakorwe ase kiombe kia IBC bosio bwo bochori bu mwaka bw'ikirubere 2025 ibere abagara yabu nigo banyara ko babakorokia obwoba bwaba asibakare gotebanga ko bwatekana n'ikibura buru chiarorekanete engakio bochori oboke buli bwakorekanete umwaka uri mwancho muligereri chitalike 2025 ibere umutinye 11 nigo bono mwancho muri bateba ebintu binde byarorekanete gotwara umuchando no ubugoli bw'ebintu biri bikurunga bya teknolojia biri bagorunga kimsi omwancho muligereri asibanya twaba bawo ikasi abisi bagotebanga nigo batagete komanya ngaki egendete asibanya ko bago saba commission yeyo enyara ko bage koyera ligani boikirano na konyara ko bage kurusi bintu sibiri bitabwenereti gachagwa nigakwanete asama gacha anniversary towers na batebi nigo toligerente naro asumukutano yorete egekakiense yamo akanyara ko bagakobolia mabolia inanda gatebanga goikira boniga titokonyara ko batokora ngamwanyara ko bamukobeka enchireria yokoro kinga nigo bubwate obuya gochia asikiro monto igo mwanchu muri na bwesomera CPG na kunyara kwa kumanyanga ninki kegendete nintagete koira na CPG ya gatana lima ye gazeti ya The Standard ya sobwango na koranga abo obisa bali bakoba asichinya gitali bagonga clinic officers niko bona banyare kwa bago kora umugiro obo bwa matuke 33 nelimo ayo matuka 35 nelimo ayo nyara oyo nyara kwa bago kogendera asibone gabanyare kwa bago tebanga niko bali kiro koigwana na ekiombekelikia geteneta abagabana gego na COG na ekiombekelikia tenete abobsabu bakorunga clinic officers mwanchumurigeli nigo banyara kwa babago tebasili tukuligoro nigo baigwana nete libanyara kwa bago koro mugiro yo ogenda sama tuke 35 nelimo 36 days na gwetera ase umuliki obo omonene we ekiombekiye korunga kuko gose KUCO mwancho muligeli George Gibore ni gatebetenga nigo bono banyara kwa bagokora umugiro yo nigo bono batbekiro okoigwana umurai bwense Dr. William Ruto nigagendete gusukange na koranga se county ya Nakuru onyara kwa gakonyoro bunyamasi bwiki amakia UDA ekera gachagwa nera agendete kwirobeli kogenda ase county yo libanyara kwa bakoranga ngige chiko bagakorekana gaigo mwancho muligeli nabo konyara kwa bagokoligereli na konyara kwa bagokoranga ngigeligendete murai bwense nigatwara chinkwana na omokoli ebiasara elieta okurukumya Samumburu oyokurukurwa ase county ya Nakuru na bone go mwanchubuli ni batebanga abangi bali balinga sesemeyo nigo banyara ko babagojoka kurwa ase ekambia rigachagwa na abandi banyara ko bakogenda ase mburu abatebanga gwikira boni go murayo ito uli kunyara ko bakakoranga Nakuru yagendere bosio nigere oyokurukwanga omoske Dr. William Ruto mangana nyalta kabaga kwano no mo MCA bwensemo ya kurwa enseme ya Nakuru nero kurukunga Hassan Duale bali banyalta kabaga gwikirana senseme yo igona boko nyara kabaga kuligereri abarayi bali banyara kabaga kurwa sekia magia DCP gose bali bali kwebwatani no moske Rigathi Gachagua nabona basoire senseme ya UDA ninkomanye ACPG ya gatano gatatu umurobeli ororo bakari gukwaneranga chileses
chikogorwa na omwelio aba nyanyimbo baigwa chibesensi nini abantu babugirie se chigari banyara kwa bagosiri ugimo bwabo tagete Diana nere mweli baga Manjito murigeria tokogenda se gazeti ya The Daily Nation tigana kwira somogano uri mutanga nago tebingo munyaruko yomo nere nabetiga wikira nasigeta seni kia banyanyimbo nigo bakagetenga nigagendete kubwatuko roboti kolendekera igetegari nigabatebetinga nche nasinyiruko gende skuru kyagarati mbwatie skuru fees kolenda abanyanyimbo nigo babete bakumugorera ebintu biryaganirwa ikira nase skuru musbati okorkwanga amuisike okorkwanga Sandra Jerono ujyo betega kugenda segeta seni kyabanyanyimbo okorkwanga Kapsabet Police Station ase county ya Nandi nero ujyo betega gokonywa n'abanyanyimba abo baliyeteire yo guchikwene kyabuna ngokora ramasomae na konyora ebintu biryaganirwa gukora se skuru gusoko gutumia ase skuru manjito murigeria no magano bwoko goki osomesko yanyatka gutara kilomita 10 wikasi ketasini kinayo ko bwato gwancho musonye ko bwato gokonya bali batabwati na nenkwira se gazeti yase gukwanira igoro ndiye nyomberi kurukwanga parliament nyomba asaba jumbe bakobera rucegaiga muraibensi ya Kenya na betega kuba mucia enga keyemo agatebanga nigo bukurumi bororo nande nige korokyanga abajumba bange nigo banyorire chibese chuchire chimilioni 10 kurwa ase omurobiri okorokwanga money laundry ase abetega kuyukana nande no murobiri oganiriko ikigwase bungo nyari kugukwanirwa kolenda abange babo nigo banyorire chibese kurugagu asibo igo omo nogeribwe bunge Moses Wetangula nera beteka gukwana sisemo cha Naivasha akabaga ko batebinga abange nigo babwatire no kubakurumi kurwa no nyena se abananchi omanjito murigeria saguliye birono mugano guchikunyara gwo gwesomera se gazeti ya The Daily Nation page ya 5 ne morole buna aba bunge babwatiranire no bakurumi na ngoira se gazeti eboigo okoira sobwango aiga egazeti ya The Daily Nation nigo gukwanira igoro yichisimi cyabeire chigosira se county ndo chegaige kwanire ne county ya Nairobi, county ya Mombasa na ya Kuru na Kisumu, Eldoret chikaunti chumwa nchito murigeria na cho chisimi cyabete chigotoka una chisimi chinyinge cyabere chigosira nigo chigo ikiwase enseria ya Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi chine chinze chitwetana ine konyoranga esimi yago ya ibiru gosomo ntotabuli gwesimi bwango iga yatokira senseri ya Uganda bono nigo DCI bacha kirobo uningi asibanyarite bakobwata abasaye batano na babira babwate chisimi chikiro 150 mwanjito murigeria chisimi emia yemo na 50 echichare koirwa go cha senseri ya Uganda igonga bacha kirobo uningi asibatebirenga egati abale babwatetwe nomo raikurwa sense amurayo yo mokurwa senseri ya Uganda obwatiranire nobo kurumiyobo asaba ko babakwe bisasi chinse mo chikoro kwanga shauri moyo no bako babakwe bisomo chito murigeria nabo wesomera subagorore buna ekera bayibire chisimi echo ninkibago chikolera tokumanyigwa nga chi software njira bakobeka sisimi echo ebenere block digo senere logged out chonsi banyara bago chigora na gukora buna batagite Diana wakwanire igoro yo gosira gwe chipikipiki kwana ko rwe pikipiki esimi by the Nairobi tina urura kini masemo abangwana natumikirie te pikipiki asenye nchu bali bagotura mono bakonyora bali ase chipikipiki igoro na ure twe simi yarenge nyorete ese chisa isano na ibere echiteke 33 ase semeli yangi amadare nariko na chire nyagitari ne ireto murwo irororo koira na igangendete gukwana esimi mugasoigore karusiwa bagacha bagansiekera kanyora lininta te gosoka iga utete kwa mwenjera enje simi noera bakarusi bakagenda nero bakura kurogoto enjera baka ba deliberate pikipiki ende yarumaiga yagatebitiga tubabwati ngo tubwaikere nande oli bali basoe highway gati kwasokiwe service line batama bagenda nero bantu tugenda tugutaburi gukisimi kachaka ko track nande bagoteba innocent ngano ina bantaba ko ibacyange babegete buna pastor babegete cyanga bya turi kumanyanga nabaye ngachaka utrack esimi eyu finally ekarorekane kera yarorekana mweli kalima ngatebi rero chi consignment chi bakwira nande batarire esimi kuraye ligere libale gabaroranga ki eye value ya enerie tibago chabacha kwira kasimi buna kaliga ke batikalimba kwira na to na akira ndons wanjumuligere to SPJ we aba personal mono ya jandwani hata ite konte bingo chale ke batito basago chicha to basago chicha bwaro bito ke batiga bwate iPhone mumura
gagira njira dire lakini esa guri gwakwanire ni iPhone ya bwate bono esenje chomogolera gabambe kali ya ke batatu bwate iPhone bono gaki botu bwate iPhone gaki bono ntarekera DCI bono ni ya chakire ubutuki bwo korora abangwana gete bakaibereto musongo ndega iga oro muiboru bwense ya America asagotebekana asiritie chishiringi chi milioni 32 kera guchikomia mina koigora maisa kanyora chiachire ngagichia chieto mwanchu murigereri okodi gwa kwa magena ya mabera kurukwe gold aibare goteba igare kilogram emie ya 50 niko bono mwanchu murigereri bagoteba ngaba DCI niko bachakiri ko unengi abangwana babere bagotebekana banyara ko bakumura umungwana yomo uyoro muiboru bwense America siba mungaine tenga komoneri bara magena ya mabera aliara marongo mwanchu murigereri kolenda bakanyara ko bakomoa ya kuruku fake niko bono bagoteba ubutuki bwa chageteli tukoli gore keraba DCI officers basoeta sesemo ya Kilimani ego mucho Nairobi na konyara ko bakogenda na kubuna chi save chenyombe yemo chiyo chigotebekana ngano aba kageru abu bakora imirimo yabo mugano ingwa yero cyase egetaseni umwanchu bitaseni na namana bakari goteba nga niko litanga ni bamwete amagena bakamuteya yande ngo cyare igoro mbanya tuko baba kurusia amagena ale kilogramu isane no gutaisa to kirwa teba kikagere kiro chikoba chiekene chia amagena alia gold mungwano yu aselie to nga Dave White niga teba nigo abangwana abu banya tuko bakomochira aso mtandao se company yabe kunyara kabage kon chichuma nabo igo namagena ya mabera mbabwate website ya bagateba mbabwate enchira bakonia amagena ya mabera sebwango igense ya Kenya nigo yabere gekobe ku maiso asebiasara ebyo konie gold ime yense ya Kenya mwanchu muligelise kuligera ligaiga kokwana bale mungwano yu musongo yo kurunga David White nagoteba nigo bandu setiga iga sense ya Kenya bakangira bakankia sense ya Uganda na bakanyara kwa bakogenda chinsemo ao ekwamba kororekana no muchando monene ora sorogo ngoro rwino rense ya Kenya na ndagoteba ngabanta bangiberete amaene abanigo babwa tubumanyi bakurunga professional crew igo muchumuli nabo gwesomero muganule ngomanene asikilie gotebekana ngani go banyartuko bakumungaina no nintu Nairobi ya City Street cheito chia Nairobi nabagotebu chisimi twale gukwana nga obwata chiribu komya bunkonelie simi bantu bachi kuikabanya wara babuguretie ose kwanyoro ngonko kwara kile ubona ntiboli bwokoro selino ni chinyonga abana bawichiesera kwanyora tubwatike aba andire nataka kugure simi Nairobi iga tobasa kugura rwanga ngaikwagura tobasa koira nororo okay tobasa koira nabo kwegure Diana muna watebe tigugo obwato gotoigu boigo yegwo kana tetu kwego kakere muri na baro kwikanyombe irime korero mwanchito murigeria se gazeti ya Daily Nation page 12 nigigo kwanera igoro yo murakera asibono kurwas chinsemo chinyige cha Notistan abegondoche chinsemo chia Lamu nigo chiombe chinyinge chia Siruse tuge nyinge nigo yasirire asitokumanyigwanga abantu abange bono nigo bakobolia serikali ureranyarege kubakonya na bweswani banyare bakonyora ndagira mwanchito murigeria ngoigoga igando chikurwas chinsemo chia Laikipia nabego not sub county asinsemo chiri chagalisa aiganiga abantu abange che nabarabwata bwatiendagira asiba kubolia serikali naro kwenyara ko gweswani asiba igondoche ababegwa nigo basoira asinseme icho bachakire boigo kobogolia chombe cyabo gusetugo yabo nabayigo goturubania omolemba asinseme icho ndoche no kuboli baboliria serikali kunyara bagweswania banyare bakubakonya rende etugorende tugane itokolinda noroche mwanchito murigire kura chinseme ichi bana batemire koira nawe naborokiwa abagiredi komyas chiskuru igonere byana barubanya bari bakonyora omolembo nabege bintu byabukurendo tatenkoliro muganone bwo mwelio se gazeti ya The Standard bakarego tebanga bali banyartuko bakonyora ugwa kwa maega yo mwatekano okorekanete ase enyomba ya ambassador aiga stokota balero bomb blast Nairobi atumaitiro gora bomb blast stokare karansa bagotebanga mwaka bwirwe mu chimikianda 93 nigo bono banyartuko bago iki nabusi wike gambero kine kikiabege tubusi wike gambero mwaka bwirwe 2020 oyomo ekyombeke mwigunga kituo cha sheria nigo banyartuko bakobwatanigwa na abali bagotebekana banyartuko bako nyarako bakobwatanigwa
ogwateka uko kwabeta ase nyomba eyo ya ambassador yanyarete koba gakorerwa obusagani omwancho omurigeri gose embassy ase omwaka oyubweribwa ya mochimikianda 93 bagoteba obusagani obwakoretwo n'ekiombe bare goteba kiari gorukwikenda Al-Qaeda mwancho omurigeri nigo bateba ng'eserikali barabuku bwatekana barabu bosi wekine kibabegete ng'eserikali konya yateba igunga ebibage mbichi kwa bigosagana chinsemo chia Nairobi kurende nchiabeka oburendi boisa inegento kerirete abakenya bande baganyara kwa bagosiri ubugima bwabo nabande bagotigune chinkoma chintindi bono nigo baganeti banyara kwa bagwaka na serikali kurende kineke kerege getebo sio gweke gambero muna chebina Justice Mugambi akanyara kwa bagagoteba nga ekineke ngebekiri asenchira yobo kiranu nabo igagateba nigo kekorekana getabu ati kirigotebekana korokia nganke bwenete kogendera bosio igo mwancho murigeri nigo yarenge ogwako gochia ase abangwana balia banyarite kwa bakubwatanirwa no gwateka kwe bomu ya nyarite kwa bagekweyeria amagacho embassy gaiga sumucho Nairobi igo ekine kibabegete bosio mwancho murigeri na kero kinigo kiago kanete une nyombe inero yago kanete bosio gwekegambero sikeli batebetigwe tibabegete kine kia senchira endonge tate kwirana ase omoelio bwe egazeti eye ase chigosori ase bali bakubwatie chigosori iga mangana na mangarororo nabo kunyara kwa bwe somera urorenga kikiombe gia CAF kianyara kwa bagego ikase ya Kenya kenyara kwa bagego kurigiria biti biri bichi kwa babigo tumeka bosio bwe chigosori bwe chio mwaka bwe chirubere 2027 yase keminano kilige kurukunga African Cup of Nations ichiko korekana ase chinse chire asoro kongoru Afrika ya mocha igaiga nabo koro nyara kwa bagoko mu waziri Salim Vuria yote nete chigosori nabo igo omo waziri okurunga Soipan Tuya oyonere okubaka kwa ase serikali nigo banyarite kwa baboika asegeti ya talanta bale nabo bisaba CAF bagendete kuligiringa kigendete kwagachwe ense ya Kenya Uganda Tanzania 2027 gotwara bale ekeminano kelie kuruka African Cup of Nations bakwarigania sobwamo anamono nibo bachiko bakoligereria omwali obwe egazeti ya The Standard page omwali ngo boli balenga Arsenal nenyare koba gekubeka chinguru eliko nyara koba gegokora erango yabo yokoligyo obunyangongo bwense yabongeresa nabo bwesomera nyare koba gokoranga maiga yogo itone timu ya Manchester United bono nigo enkwana ya chakire asibakali koba bakoligereria timu yekorawa na Arteta ngo nyare kire koba kegokora emyaka 22 yanyara kwa baitali konyoro bunyangongo bwe Premier League nabo wesomera na kumanya mange nelitukulie goro Champions League yago saletigwe ekeminano kialenge omochie o Benfica nigo kialenge kenne Real Madrid yega kuchigolinye asibere mu goalkeeper nero nyonse tiegoli yo mwali ase chitaika chyo mwali we timu ya Benfica Arsenal nero yaira netekorwa asoko bugwa na timu ya Manchester United ekabwa chigoli sato Chelsea nebwete Manchester City nebwete nabo igo mwancho murigereri Dan Suarez umwaga nero bwatamanga na USP igo nche na minyora ase obwenge tate koirana ase semo yekatunda yana tigara akorera Manjito murigeria mugaro ni mengi nabo kunyara ko wesomere yende kurase gazeti ya The Daily Nation nabo igo gaigango gwenda ase katun nigo seke ngongino kiane aigagie gomro chaiga ege tabu lakini nentari getabu haigeri kiringa boda aguna ndocho montonare pigipigi gagu no abegitego bya ikuru magiga na ndabo goleti omorero gaiga Manjito murigeria aiga ndoche egali nero egali egose yasambirwe kiagaro yo nabwate kegenga kibwato omorero no yo monto yo le pigipigi ruga kuyimnyokia motu akora yayire innocent nindoche gabu tutamanya ningikere kurende naroche igoro bali bakurukunga matatu association na barumba bwatenchira yabo bakale gotebanga kero muchando beira bana boda boda nigo bakale gocha banyara kwa bako basagana batebetengana obarase kubugulira chikaso kuba kurende twa batete konyare kana boigo banyara kwa bago twaro koigwana nabo koranga liberera ndirabuo nabo koranga nigo bono umuriro bwogete igente kabuguliti genge kegenga igikorekana ngaigali go yabekirwo umuriro neregendete gosokilio kinigo erenchire yamo tete kora gusina machiko bakobeka bara abana boda boda akwagonyara kwa babako bwati page 12 ye gazeti ya The Standard na nje tiganso ase cartoon eroro nyara kwa banko ligerelinga ninke korokia ase mambi yabono mwancho muligereli bagotebanga onye togo chichakera twa kurangeri dio manyanga nonyore
igesusurege kongo sinonyora mang'ana mange ekene kiombe keligia senate gekoligeria mang'ana yechi county igurunga park nabo igo nindo chega igabagabana na barabo ba omwanchu muligereri anamono committee likoligereria ngakichibes chigotumika ase chi county ao gona bokonyara koba gokomanyanga na bagotebia bagabana use koligereria bonzi nejisese ibere lakini use koligereria abagabana yaboire yene ekororeka nesese bwate umubere umuya omonene bone ekobolinga bono utadu ngiorakore senate kere kurangiria bagabana bako gaige yenene yacha nobukali yabatebinga ngiorakore imanyeti ulingoli umbokorekana chedaya liri nabolia liboli litwateba abaligereri baitu bari ko babakwiraniri tutokogenda timati gosino bwate feedback twakorire lakini ndo chego omurigerio yo monte biringa kidiana rero kwa machikogera timboka bwangu aseki ensa tombe keretia screen na motebirie naiba ense yuna kubekiro manchito murigeria rendebo kaichaka kuyarigania ogenda simiromo yago okay igo nensa yagera onyoriru biye mono mambia Diana akorangeria dere alam nagoteti alam yarose tiguno mungwana yomo uyore gotebanga nigatagetere muturere bweka lakini nde bande bakayakorera mu nchuriri biamono Simon Unyura so bali mo tuligereri kurwa senseme ya pipeline Nindoje Benjamin o Thomas na bande abange Vincent Mugute nabo igo nindoche ga Professor Maji Marifu biamono my brother 19 thank you so much etire chitake 13 maiga ichinsa ibere bolero nigo tutete go sansura na kuligelinga akitoko nyora kabatogo tingi chinyomo cheito asomurubili bwensoko bwa kirensemo yo mwelyo ongwana gurukunga Albert the coach no alega iga Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi erikwe manyabona wataka kuchitana nyechense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondegi Diana Ndemu Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kige kos kiamesa yamangana magia oyo n'umucakano w'umucakano ime ya Nsoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamangana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritkuria Jumatatu ensa emo amone chinzi isato chabotuko nimbe kingo koretera amaya ya Nsoko TV eritaliane Ishmael Mogere Kurumucho mwanu Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira y'obwikirano emanya mange nabo igobwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omuguzi Ensoko TV uboroso bw'umugusi magega ya televisioni y'Ensoko wikasero yao kwanyori baga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchulia bono nabokonyori baga lyabene liyokoralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetere namba yaito yobonchulia 0788666662 onye kubwata libolyo obosemia gosekero kende gyonsigoro yemirobili yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666662
6663 gose turikiririe kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ebago tebango yose komelio nero gose kabya. Maiga yo konyora mangana mange korwa segete senikia usigete Ensoko TV. Boni go yakirenga kingo koleta nganya sai. Nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia. Murobili nigonda olete amuna basomba banya sai. Abu Australia ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyale ko ba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa ikomirebe chamambya ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisho ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubili Lesson. Seseni. Ine, nuganete betri uratumia segali yao. Ebetri uguchachirimo ugakweba. Ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegali enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwage acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739690571
7855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Eye Nensoko TV. Oboroso bw'omugusi. Manjito murigeria buna twachike tukogotebia nabe gogo kumanya ngane ntunde yende togoswa somagenito amasamarieta Mr. Albert Ondimu oyore life coach nigo bano togochigo kwanera ensemeria ya family gosobwa mate buna turanyare tokwaga chobwa mate asibali bachakire nyomo manjito murigeria nawe go bali bataite gochego chaka asibali no morobiro gochego chaka chinga kiune chiga amabolio gocha sigeta sengetu ge studio TV geta sengetu ge studio ya Nsoko TV manjito murigeria gitoma mabolia sina mbete studio 078 marakabere 6 maraka5 na 39 namba yo moiria somtana ito Facebook noto live YouTube noto live eriyo lende life coach totoko morukasi litukolia lero nga no munyagetari nando mwalimu bwa manganaya anyare ga gutwira liri mwanchito murigeria igonga toska nonse kabana tutogendera gusanga unabutambire terane ndana ndemo na ndetigana mwaligani omogeni tase studio igonga liboli lyago litukolia lero no liko irani ligwaga igo mwanchito murigeria twabire togusanga nabe goli tukolia goron kwa boletie na inchenka boli alitukolia lero lichibu kwa nyorire mogeni karibu sana. Thank you so much. Abo kwani umurigeri gari na nje tigante meukwana nja Maria Dhangoro kwa Albert Ondimu na kokire sana go Jesse studio nilitukulia kabere torore na kitoko get information eliere necessary ochaka go build the foundation of our family. Okay. Akirembea mono. Asante sana mwancho murigeri kwa muigure na rukurunga Albert Ondimu akiogendete kuru last week. Jembeane kabisa. Ya no wo kumufu yanda. Kororanga we have built. Last week kwa leta tachinsa sema iga. Yes. Wagatebanga Albert igata tego kunenengo. Kera bagatebo kunenengo igo wakwa nas somo chando berete. Yes. Agatebanga go wasaviti memo gochia se chiamate au. Yes. Anamona kera wakwa netenga baswati bakogenda gusacha koleta ase amate bagolete ibintu nyumba ne bakongusana abasacha kubagambira bagateba nga basacha na wenta koro kindu ikurunga leadership kurwe wiki yugo cha igana ndirero twateba tutagete bono lintu aligereti nga yumo chando urenge tukarakwana kwanira biri byare nkoro but bono tutetere tukulia lero na Diana teba tuligerelinga kitugonyara kwa batukwagacha mateye nyara kwa bageko genda bosenyo mo nibwa temelinda Albert teli raisi sana Diana nyomo de raisi Diana umata we ni maite soga some gazeti umaite ya innocent umaite na bora irenga maybe timanyite saulinta raso tinda kana yana te bano manyite kwangira neri yes innocent tinda so lakini ni maite through experience ya friends family we had a family we still have a family but relatives no kinirete se family kinirete sumo so ati no mukaka my dad and my mom okay oro Diana experience kwa yegule sana oro na bebene Diana tolinga na limwe mwasema mbia bono mogeni tonerere ndanyara kabagata tebi manjito murigere alingana lituli mwamu asiri tukolia lero kagete na ndo director itoke batina bakoliro liragagu eri nayo nyare go kolinyora kolende litukolia lero manjito murigere abuno rocho mento Innocent gaiga lero korora na nyoma chama ya sana nanyoma chama ya nandero obya kolto notono ale nabaiko eno kumachere mba wancha kolende omogeni terero litukulia lingana lituli mwamweri alenge obo amate bwenka nigo bole buno mote nabo gwekumba kolende tibuli kubuneka obo amate bwenka nigo bole buno mote kolende nabo gwekumba nabo igo tuli kubuneka nina lingana lituli mwamweri alenge litukulia lero
ama usengwa watikete kwa ya naye bono tubigete urugeno tatebinga pone na kuriere irio ratotebire ndi statement lakini goteo statement yunje tiante magonya understand kwa language ndai ubya construction the family so kado de benge family no motefu na Diana kwanire motoyo taraboneka litangane sometime na bora liyo kunamari motoyo taraboneka mbeo na veracha motoyo taraboneka na bora nyore no bwate yesabo kere so strong kibune kya nyuke so igokero kuriyo liese family family ne bwate binte binge bikunyebona nyoma utaracha ko bwate inte bichikobona ndabuna ayo mugaka wasubona ayo monyena uri osoire se family no bone to understand binte no ku understand binte bimbakumanya abantu abankomba maite lakini umaide bagutaka wasium kene gero adenga won teatorari eri kando ikina bagode ndabagero bama komenya no bwa matobo bubunegete for long yabenga kiangongu uja ku amend badai so kere uja ko ba ku amend ngiye ko involved familia kare yaboneka na ke uju kuboneka bono okarerange gende kinge bwa to muchando ugadanga kora atiga tora atiga matuku makana ndu tigo kore nge discuss nando gatiga matukabira tatunande something wrong happen ugashume so the moment ukunya washume ebinte binge se family motari go discuss motari go nyako ko solid kumanya sabantu mwacha kire family the foundation ya family teri ko choba strong okay yes watebire ndengu mutenoro uyu kerembeo ya chire barenda lende ngatonyara ko bagokogenda nse usonyara ko bagokubunekana korende bono kwarure explanation ikiwataira makunde daro watebire embeo nerororo inere amate barateba bagusina arorende to basakogenda bwango ukire ngana koragetiga kiratoba igase nyuma nabura kirora atiga kiratoba goko amachire again don't get rotary what you keep time say family about the when you proxenate some of the information you go to collect the problem bindumbiro jo utari gote banga tiga tubiga jo chimambi e family ya chagete na abantu babere ababere muri ko ganyagendo go chimambi te bania kene sikere na kebekero ronaki barati Diana na Innocent te bania kene Innocent gako gechu lakini gakwenda isiko gali Diana tayo uchikolenge lenga Diana neke na akoleteki anteveti ukwira na back guilty in yourself na bego cool down your heart okay yes Diana mageni kuigule unagoteba amaine lakini mbaro konyoranga uritayo kare gukwanira bonse babwate igo okuganyoyo ndakwanire na gose Innocent rabaro chinere okusonko seire kusento gane ito solve solution inate oyo gochakitiga chaki igo gose ndotabwati wese cyo go solve ndege tangana there is no ego in marriage there is no master in marriage there is no master ndo de banga omugaka igawa de banga bono ga ninche mbwate dekera eke odenge eke yoko mnyoka ninche ngogamba bono ngogamba ga mungino yotabana tien condition yo mungina gokaraki yango denga e family nyinga abagaka bali bakora tegerera kungu babo odanga kie sometime kinde sikana Innocent muna bagaka naboduko nyakungena nango ma edinga ndokeriti ndo daga makungu agareke ante lakini ngoira na buone nkarazi no mukungu one I only listen for suggestions mukungu yogo kwana mangana ya mangana na veta banga what I need to do lakini musacho gotegerera umukungu waye believe me not Innocent a family you will progress not because it to mukungu yale the leadership ya it is your leadership omugaka obona to ukwana lakini umukungu suggestion cha uza no bwate solution lakini ngesengo ale bagateba gaikaransiro oyumo goteba abange karo konyoranga omusubati nero gukwana they don't listen bakorange baba directed mukungu toli wanje rwachi gukwana somusacha in the open ground lakini mubwate your own part of ground bedroom okay tigadara gotebi wana Albert kwa kwende watebire
gotegera umuswati yanteba constructing and umuswati ogamba watebe conversation yabese yamate ebikaro byeite bitubwate byukunywe kawa magaroba gwete turamajika itonga gitoka menya nabangi na baitu. Thank you. Twatebanga mungi nago goikorogo korora abwene taitabe gugu ikanga ebwenerete ekero guruguru gesieri bakubuli ngaki mwaka litukulia ngakiriale aliyo so nyumba na nenga na uko bakwani igute tukukaningi bikali katibe tukulika ase bikaro byeito byajua iyere ngao. I was happy and I've remained nearly from the day I was here. Musacha naro ko agede simigaga danga the dynamic change. Okay, thank you. Innocent yekango to ikaranza naye kongereza na gigo jukora mukane ngwale ngogera ngomo nyoma kai ngwale ngo iga abasaja abange gelimo kona kugamba gali gamba mangana development yobo akabwino again that ye family yani family jana chagete magendro ne mugungu ne era karo ko kwa moletrikiro mundata ngo magendro kwa kolire kero kwale tu mukungu, God forbid Diana nyasaye nyabere nye statement yengo kwana kero kwale tu mukungu yukwale te mechando so much na kiere mechando the Innocent ayeturu to associate na Albert as the way kwale was associate before kero go to associate na Albert e family ya ongonya tigora mamo mino na tatu mino ga the full time kwa bwat chia very reduced. The moment you kwenda kugamba na mamo mino na tatu mino for long muka already very neglected. Alright. So it is you no mogaka leadership na kyo to associate ko unite abantu aba the community. Tali njende gerege ka ogie coffee kya bagaka na kingo chukurwan mukana nyumba. Okay. Now wancho muligeli ko igure Albert yo chakiri this statement chinene gaiga akale gotebanga tukua na magendrese bikaro byeito tali enchira to chikaba to kabruka che amate responsibility era ibete square ya sabantu bali babire banchaine eli tonyara kabato koligerelia chitaliki 14 muti nyogo cha intunto bwato mugutano timanye tinga ngakyura chokole Albert owa guli bagoji submit ya saba sacha beka era chitaliki chine chine na sane story torolega ki tocha kwa conference da ya bagago batebinga ki amangana itutuko kwadera na araya Innocent tonsaririo mogenja the first whatever chende ngisemeni conference tonsaririo mogeni bajo bolivere lichise moje irwa tonsaririo mogeni aina kibati tingwancha the first thing abagaka bali batete family ya Innocent grow. The first thing ingo ikaranza na ta Innocent ngo madenga Innocent there is a machiko ya family na machiko ya into musacho kana tubi yabu awa denga Innocent kero kundageri gai siko yendege tangani koranja muhaira aragera litangani onya kwangulira gai gakwa debanga lero nje na Diana ngwenda toriska utukugurire nyama litangani ayibuno musacho kwa mwiri gutugurira the first thing korata majibeza chenya mera akorumu hao obaho garaki not for a bad reason but for two reasons aikwalire nyame yesika togocho twara appetite nyomba kera nyomba bana nyakolie sukuma ayozo ngwalite nyama pono bate appetite nyama nande ono ne sukuma utage lakini maonja alite nyama lende gete na basa thank you yeye ndege tangani your family come first okay it's your unit now the three tangani yege ntubando kumanya marriage it is a foundation for a man to convince a woman. I get it. Diana koruso abogo cha seito ina kinte anda soba Diana. We put here all factors remaining constant. African marriage. Diana koruso abogo cha seito. Inche mechando ilibone tu apanira. So Diana it keraja ga seito ihombwena to make sure that there is nobody from outside ugoja kwa peace of mind Diana. It's only me. Sure. Bona nenda jago tegere na Innocent ogonte nga bonda yana tacho kwa na nyomba gawo. Bona ndi ona ile Diana peace of mind. Obasemia. Ndira basemi nguru. Okay, bosemba rundura kana. Ewa oboseme bwao. Bolengereria yabuno mugaka leadership don't forget. Egenti ke kwaro gotebiko. Neke nenge bona tugwira na Diana. Maybe ne riboli elio. Yes. Nkagete nganchire ngoro ke daktari. Okay. Maybe nabogoto tebi
ama mocha abantu abagocha bameki gosama mocha gocha abegatiyo mu kungu no musacha keroli connection ire kusasubwa amato bigentu gyakogera batari kuigwana. Diana ngware ngo last week. Last week na tabetenga amangana nale kero to kuchaka nanje nae. Amangana nale ngo assume. From the first love, second love, I explained. Obwanja ni buri mwomerana nanje Albert Njera tali baro mubwate kero mwachire mu introduce ya Bible. Tali baro mubwate kero mwachire family. Abono kero de banga tutali gochiku wadanga tutali gochiku iwana ekenti kitanga ni ngorupara kwa bwate freedom yo gukwana mangana house ketwa chakete kwa bwate kero toikaga ega nyomba ngo kwandiri bagukwana mangana was always I believe in gender right. Alright. Bono yamakobanga it's a pull and push friction. Bona amachanda yamakoba origereri mantha bange badenga the foundation of the family breakup communications. Lakini mueva communication ye ingi mo communicate. Egete. Inki kikibana go kwane wese family. It's not everything. Believe me, I've written a book what to communicate, how to communicate and when to communicate in a family matters. Because the communication is a problem when we don't know what to communicate. Tutete tumanye bibitu butakiri gukwanira. Yes. Lakini rende nche kerangora aligeria air association ye marriage Mr. Albert. Yes. Igongo yararabune campaign. Kera liri tokomira na para ni esera ya nankoni. I need to tell you ebintu biriye bironge biragero nganche. Yes. Yako gerekero ko genda sekerole. Igoko ligeria gataya gakane bya nabe ka ward just. Kwa ligeria na yakira mabuta bironge ward just. Basubati mbale to mukorogobo. Ebintu mbire bataire sekerole. Nje bona kerande campaign inje na winire gara inje ne simba nali watu. Na ale drigo sunga. Na ale jimbiro ne jiagie jingo minyoka gojiali. Gete bono ne authority yana na stambiri. Dynamic change. I will take you back. I will still take. Now, I like the way that guy used. He summarized a lot of stories. Dynamic change. Okay. Yes. Kero banga kwa mugwini korunjera. You don't need to solidify yourself. Igenda bwenda okora. Nyaroka na nyarta ko wini korunjera. Ngikiagera taga kwanja. Because igenda bwenda ko manya innocent. God forbid, every person has arsenals for the war. Kedia obiriveting anje na atumegete ankamo win na nagote aburide birwanero bya. Thank you. Because there is no way other you have won the war when the war has not started. Okay. Gokwegule Diana. Kera muri para na inu mogenda te gukora marigani ye campaign. No ena se campaign yo maite. Ntobwata bana inje ntobwate no yo bano kolie campaign. Okay. Once we kaba beka maxi. Yes. Igo bono nto esto kubeka maxi ya innocent. Ntekera tukumira nese bikaro byaito oborori bwaito. Yes. Kera kebatiago nte ibono rero nanchire nire tigante muke gorio nale. Agonte birero mwetu munginone na ngoserete na ntogonyerete ige na inchi namote biguru ensemo ngotogonyerunde twasegetananga aha siture litogonyandi karoli achagire gochege kare ntutu analete gotogonyeru twanyoranga rende nibaga twari gutugutabiri tubugate twabekanire omokie. So in one way or the other ndabokonyora buna gwatebe nyomogere y'abantu babere which is right. Lakini mbwate values chiane. Abantu boniga buna tuna gukwanera siasa nebetete. Bune gazeti ekoli kunibwate kire page ya kiro muntu. First page nabokonyora bwata magana guru current issues or political issues siasa ile. Musacho konyora gura etanga kiti gandara aranya lebenki akwana iga. Muswati ogendeli agatiga tio chikuligereri imesono ya chire chiro. Nimbwate my preference no nabwate bintu bya yanchete. Nga kituko ibeka so bwa mombiji gotoletero mu chande se amate. Tumayosa communication what to communicate. Obo ngaimo kobeka. Ekseke kae kiabagaka usoza kino mukungu. Omongina bono na achire nyomba lende kugwandu siese bikara. And I will go back again. Inkaga na abantu babiri muri. Yani we are to execute baka bana no bakinire. Aye no mukungu. Ritangani mukungu okera wadabanga mukungu otabanatie akoiranira rwo gwata ose
akoreki taira nilibobe na ndabono nimbwate bintu nganchete chi amate chinyinge chi atwale umuchando okonyora umuntu giteyanjete too much. For example yaikire numusacho taite kuligeria umupira na naleta kogenda osoa likuruma gitega baikaransa nabagaka bamwe abaligeria umupira kwanyora bano mungina batenga ira magoro make. Marriage does not stop you from your own peace. Kwa ne kiki wanu twatete gukwana emambie tu gukwana bono iga their family is struggling umuntu komenye chio bichiare musubati atate kwa ndi kwaya chigotera mwaga kama tengi kwaya iyo ari kora yete ni bwana kero na nyomo mukungu oyo na maite sarenge tali Diana arenge kwaya Diana ngwenda arenge na attend gym kwanza gym iyo kaleta teme kando we will go back to the gym ngwenda arenge chama probably so kero na amole tabuone taringana musu ya okole bindebyo I get it egendo na amole daramo I have handed her another responsibility, raising the children, being a wife to me. Taringana amode inga Diana bono kuanzia leo nje bono tinde dingo logo gotara na Sophie dingo logo korega. It is Diana her choice. Okay. Nga ko limit ko rese family nga bana dogo ngia bana take responsibility geliki ale ko ira chinga kichinyinge so buguma bwade ale nge 5 agetigane acha go take part of the family. Okay. Racing back whatever nga abagaka bane bale wadenga bono Diana tikega inde kwale okora. Then you are not having a wife. And two, you are not a husband, you are a man. Yeah. You get it? Boy. One thing na innocent na wade timo chaka no kuna tofauti ya husband and a man. Okay. You get it? A man, it's anybody. It's me. Anybody. When I've chosen kunyoma Diana kumukungwani, I turn myself from the manhood, go by the husband to Diana. Okay. Well, one Diana that go to that buildification, characters, chigo fit Diana is happiness. Not everybody. Okay. Selectively for Diana. That's why we have husband for somebody. Wakwanire ebine hopes ne bintu mwan tajitokora. Yes. Ko keto kwanira hopes ndo bata bantu bali bono ndo ngwakwanira communication. Through communication yo ndo bali bakoye kwana na emotions. Okonyoranga we are talking about connecting couples. Tayo. Yes. Obu amatobia. Naro otaitega na bata itoko solve issue lakini kwanyoranga nigabwate emotions. Kwanyora bantu ababiri maybe bo bate emotions. Nakiba barakole bakoro muchando yo emotions bamaye gocha bano ba solve their issues. Oseba gotigara igo na emotions. First of all, what is emotions? What is emotion? Emotion is feelings that blocks your sight. I get it. Igego block your sight meaning naboro chinga again take yang bwana we crash to discuss about to solve a problem. But you feel like that you don't want to sit down and talk. So giago tangi the korora the reality and the better picture you will move like in one you are holding it. He went back to it. Emotions, we will go back at their age of marriage. Age generation gap. Amanda babate emotions especially especially Amanda babate emotion you will discuss of them. There is few things to call it. Mundu mutangani immaturity. Mundu only at the family is below at the age of maturity. A man is maturity, God forbid, the majority of a man start at 35. Maturity. 35? Yes. This man is mature enough to understand it's not about me raising a hand to a woman. I get it? It's not me raising a hand to solve a problem. Then, if you reason, my brother. If you go back at people who are below at that age, they are ego. In the book of Too Much That You Ignored, I have explained the age limit of a man. What is in the man? Emotions that has broken them, they are controlled by the growth. Okay, within their touch. Thank you. Their muscle is still growing. Okay. 35 lakini kwa begete miaka yuko nyomo gateba mu 2028 watebe nyomo 28 lakini musacha kare 35 na liya chaka kwimanya. Yes.
igabona abande nibimura. Okay. Mwanjo muligereri enamba ito studio gere 0788666663 idere namba ito Albert Doara era gabwate message ndende na before you go there before you go there Diana mentioned about the gym. Okay. And you felt so good about it. Yes. Why did you feel good? No, I again to get kora boigo. One abaswati mbatagete ko workout nowadays. I've seen abantu kiro muntu ragateba arenga nonekera utagete umubiri ugo abande you maintain your sobera tabu okore ibintu biryoganiri na bintu binde uchiya kwanya warakinga kikinde n'umusacho tate kwa nde gym kero tate kwa nde gym ali asogosoa abaswati mbakaruteki mbaroro your wife na bara iketa aba comfortable uchiko ku workout ali ase gym. Yes. Bari bubwate kinyumba ki setup cyabu cyatwari kirigento kiri bako bakorera musbati na aroro otebi yaya incenta geteko gende gym mabuta ya lende na koraki nako ya butora none ji politician ngona gora manager ze podium ba oteba dinga gende butora mabuta bande batebanira bintu binde. Yes. Kwanyoro musacha is not comfortable musbati ko gende gym kwenda we exercise bono ga gym yoka nete tekubutule nyomeyo. Yes. Yeah. Nithangane wanda kumanya a gym is a hobby. It's an activity from the mind development. I have trained in a gym for 7 years. So I have experience. I left the gym 2023 November because I tried okay. So a gym abantu baguchichimu bare batatu. The instructor, the woman and the man. Instructor is the work. Mosacho kwende gym probably has two reasons. Mosacho kwende gym oligeri abantu bali gym majorly the population 60% are singles in the gym. Those who go from Monday to Friday. Let us put 5 days, 2 days rest. From Monday to Friday, abantu bawuchi abangi gaiga 60% are unmarried population. Men. Okay. 20% are women. I get it. Women singles. Then we talk about 20% now, the mix of married men and unmarried women. I've done analysis. I've gone through all the gyms in Nairobi where we have done. Let us go back to women in the gym, married. To check it out. Where are they in the gym? Kwa nyomo mukungu kwa maleta. She was not there at the gym. Kwa maleta kwa makiga after given birth, mnaitanga baby fat. So, hata the kule gym. Let us put in a limit tarakora kwa hivyo. I get it. Hata kwenda gym for what? 2 reasons. Ayo mosaje you have neglected her. Ayo nyomba wa debanga okwandegas 24/7, so you are attracted na weski waliska. You have started neglecting her because hakuna baby fat. That's the first thing. 2, omukungu oyo mago feel na nje for me to reclaim my tenure, my leadership. The young and the gym was an infit no mwese kwoli. There must be a baseline in your I wish I'd be like that. You get it? There must be. There must be a montoya I wish I'd be like that. Kwenda a gym. In the gym, a flesh person go check a gym. The longest period to call a gym you train before you get lost. Lost in a way that over the banga tete na gym you start losing. Over the na dinga na mambi. You start denying yourself the power of the gym. 3 months consecutive. Bono omukungu oyo mawe ko 2 months ochaka ko lose interest in gym. Na ndegera kuira na kaga litanga na kuira na ka the fat continue depositing. Remember you stretch the muscle. So the moment you stretch the muscle you start eating, the deposit of fat continues now at a high rate. And your man akekubune kaga. And just explanation I can explain it because in a holy women part,
Now let us talk about the 2 women married in the gym. Mukungunaro nyomire ga lakini feelings that at home she's neglected. That's where the marriage now start breaking up. Then at home you got neglected, no musacho. Uma konyori instructor ama somebody who is training there, who is better part of it, has given more time to her. Are you getting? Ojagira komo explain fanya hivi, fanya vile, fanya hivi, fanya vile. And when the heart of a woman is neglected, it is easier to be sweet. Kuragwa travu eko irengererie byo byegetabu na nje dataka ko bi challenge gurwa sempese ye Vistal but one boniga na bira toki turati buno musacho gose turarorekana matugo tigute minute ngaga agenda completely lakini yekere buna boniga ise kurigereria life coach yabange baroro mugotote bi 3 things itangani yanje yeah of course iliya kabiri mwatotebia tema sana umubiri ugo you keep fit and then finally mitandao yetu bwate social places bachakira gotatebia ubuya bwo ko workout kwarali necessarily na bera tokenje ko tabinde buyore sana but notagete ko reclaim totiga bono no musaja tarako neglect women are attracted no bugi magete buri barora so muntu kitabwate aba search of course imbarona baro bakulinga kibatibu ayendo chega kare kolete kimuru magorobo bantu baye bali na yaroga ndo taka kuligenjira gocha na kerokyo but you musubati kera aligereria ago chogote bingi mugako yo manyete nkaga iga ntuli okora bintu buna ba amate bande bakoraki bagokora so dabutura beke blame so kuna koranga to goteba no musacho gere tigende gitali gokorekana but also buna tuate bobo gimagwa very dynamic abande ba chiroro preferably abande wateba ne obi abande ba chiroro barorire nere nchira yo maintain na inchenti kali na watebe tenya yaye turatiga bone gym instructor yare kagendrete goteba ngakoraiga but kwanyora kurunyomba bono mukuma na moteba ninga saa yitu basakogendoro of course no ninja unanje ndade go beke a final tip before I explain that. I have been in the gym. I would never wish to see my wife in the gym. Okay. Never. I would never wish. Okay. 2, if I expect to see her in a gym, you won't expect that I and a serious aerobic gym. A serious. Aerobics, yes. Aerobic is a full body training. Are you getting? Nakara Kwendoro is an open field for a training. And this opening field is a professional training where we subscribe. In a gym, it's another thing. It's a membership subscription. Okay. And when we subscribe, we got a membership. Nagote bingi yentege tangani kabisa. Mukungu yo nyomira kwende gym. Before taringe kwenda gym. The foundation of our going to the gym no mugaka. Igera kitoko ndusyo. Okay. Nande gentege tangani because gym mugato wakana. Igere. Ina kidna cha wakana, nga kibu kungo cha wakana no tamaite. So naje you are the backbone of the problem. Okay. Kwira natole. Abakare kwagenda bridal parties. Bagoteba nga mugaka rero twateba ntogende byombe bitu tugubika chianga chinda bukurugoro Diana nara namanyete kibagokora sembambia bono mwencho murigiri chitire chiteke 50 na inyema iga ye chinsa ibere cyabono mambia nchenta tendara bwate simi na bonta eto bali bagora agenda agende stibirengeri bya bakwane musoko bwakire kayeli yogi bwakire kayeli yogi ngotokwana na rese mambia bono ominto ngagyo ndeta tato ngabonde Diana ngagyo Nabugwanire actually tato mino mate yanjira nende munde naro biya dole ngagyo ndete mwago bitu Zambezi ose ngayire aro tuwaburukanire bona
Una rende koji ate amaga bungo mote na ho embe ra achiche onyo burukani. Na ba mage ara achiche ari mote. Ono ni ume na kuwe kaninde ni nyumonga ni nyumonera kumu swaki kirenga na ba manga nara kurukanda wose kur muy noiga osali ya burukani. Lakini bono rende mwa etani kuwa zenyi omono mote ado watu wachire chichi buma ete wone jine topic yende ngao na kyo takobete li tukolinde. Okay, bien mono Bono rende. Mote watu watebanga emese na boko gendo liki mote omanyete mu moto no kuye boma no moto no kuye bao omanyete na yo moto usime ko na ndo no moto wa chipita chimete. Okay. Bono na nkine kote baiga. Ekero onyuma. Enyuma kurukali abantu bakusiye bale kote banda gechire rot. Gechire ngora. Gechire ngora. Ekero wachire ngora ko kumanyanga. Dai go muswaji onaje oparaka no retwaje na kage fachi be ko sega igajera. Amuka ngire madiri ongerekia. Inga kitamwete korwa. Abantu bamwe abombara biyaba. Abantu bamwe abombara biyaba. Omusingi obonga kiore. Abona ga kimo bintu. Urajonyo uri muturachimbira. Foundation di aperi no tabura di far bidia sika rueto korwa. Aye mpadora nire. Kwa bore hekire pra idi nyumba. Ona mujete abo tutuka na baba. Okay. Watu ga wate bengene yaito. Okay. Communication is constant. The communication is very disconnected. Ada muzika kwa constant fellowship na nyasai. Ona nguma ile na brigete na ya no mundo wande tete ga ro boko. So me ko bolinga. Ayenga ikuwari nge communication ya auto mu swati le kwa da sere tu na ngene. Amagana alinzi kagaja kugurugana niyo muchyo ko nyorenge murunge. Okay. Okay, sawa sawa bia mano. Okay, thank you so much. Kwa igure wano communication mwago once of kebekire burunge. I think again tukilia akwanira kilia otebanga agitukunyara kwa batukwenyora ase enchire kamine. Coach ingira nese gento kilia akwanire mu bwa matebonde tukwagacha amatukaya rero. Na buto tatware chinga kicho kumanya sobo Diana ngai. Yes. Perhaps Diana nera batakanie tumanye sobo. Asikilia otebanga ki na bere ikere ndiyo tate komanya mono nyole chikase ni chiane chiasaliri ubwa matebwana kwanyara kwa bekerwe caveat tutageti kwa uri bagogenda busyo chikomanya what is happening ingabune president yasikere iri komanya bintu abana inchi baye bagweta ndemo buna kwanire ndemo kwanire chinyomo chere rots. I explained last week the 5 steps of intimacy rules. When we talk of the 5 steps of intimacy rules, to marry na Diana, ni matotara tebanga bono to chakire family. Steps to one to follow. And then what is required of this? Nakina kwanda te ukabolinga why 21 days? Why 14 to 21 days after to marry? Okay. Ya create room yo kumanyanga Diana yo maturity yae na chiko makungu. Na chiko montore ndacho the rede gym they na diwo jawati atukwane no ende mukana anje leadership Diana oyo
after that 21 days now go merna tolenere the next steps no go introduce abasani the nuclear ground ya abasani abao abasani abana bago chuko prove Diana who is innocent yete na Diana ajukumanya na innocent ajukumanya Diana indeed kuna got the thing she is a very nice girl tell me your friend, I tell you your character. Kurugab, after introduction ya basani, bono it's easier for the two of you to now introduce the two family. Okay. So it takes steps, the first 5 steps of intimacy rules. The more the one we take as steps, that is the steps. The mera gonya thenga nyachere road, we say first 5 steps of intimacy. Okay. Uchira rotinera iyo gatebe bitambukiro bitano okagendera mangana ngaro mwancho muri gitaseni gyo Soko TV tete kwando mutima go chetire etaike ya mama yage chinsa isato bono chia so iri chinsa isato ende togende tukukwanire amatege kagera kira lituko nibwate lituko liaye kira tuabuka bono mambia go twaru ase amate agane Soko TV. Thank you. Eye nen Soko TV uboroso bw'umugusi. Chinchira chito chigekoro nigo chira Soko goseli bokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagren Soko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa Soko limera asendiba yabanyandwalero oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro yeito hasi tokomera nabaga kaba samwerere nabuigabange nabanyika eriko kwanero okwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera lituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye nen Soko TV oboroso bw'umugusi yegoro yeito imeye Soko Soko yegoro yeito imeye Soko Soko ibyengia yakire ngumanga bunalero ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo. Eye nen Soko TV uboroso bw'umugusi onye Murigeri aigane Soko TV na ndebu na twagotebe gotogendete gukwanira chira yukwaga chobwa mata senka ntegetanga twachakira no komanya na burungi twakwanira igoro ya chira tokwara ni amangana semambia bono Diana nara nabwate libuli getaiga ale goteba nga gotagete komanya nga enibe yetubwate senkaro
neto salilie nyoma itunga kitokwaga no ene seni beltwa nyorire oswati oyo moko baso mtandao na ndokuru kwa selieta akurukunga Gloria Ntanzola agoteba nga basubati bali bakumirana n'abasacha babwate chibes chinyinge tibali konyara koba bagoterenia abasacha abugokora ebirengera libinde byonse nigo bagotigara ase nyomeyo yakogera linda abasacha babo nigo babwate chinguru chinyinge chigotaka egento kili barakora dada yana ngubuli alenga chibese chibabekire maboko barabuna abasubati ngagijiyo chikoba lende umutoyo embeye ucha koyeyeligo chinse osenga kia kwa basema mbia bona una twagote bitole no omokocho kuru kwa Albert togenda te kuligira linga kitokwa gacha chia mate chito gekogera kende gyos kelito okora neba mugondo tegete mambi muigwane nga muchikotole chai oranyoro mugako uchire gotole chai mungi no chakira kome nyumba badau bosi macheti mugondo yo yakara bakwanira nte magoroba yakogera kiru munta kiritabu musacha asoko gendo uchikotole chai igesike kira mwakira no ne chai rugurali mungi natacha ko mokonya guso mungi no imuka ogenda uchi gokore gotole chai musacho imuko bugulie sirasio chigotena paro chikuligiria bantese bagurukuru orinde araitogenda te gukwanira nabo kunyara ko gukwana intwe namba ito studio sema mbia bono gere 0788 666663 konchere ya rekanaga bwese screen gere 0788666663 Diana tatebio sto gutubwatia so mtandao Mwanchito murigeria gukubeke kerengerero kyago gwa sinamba ito studio na bwikaso mtandao ito Facebook na robe kurwa guse kerengerero kyago sensemo ya WhatsApp ne namba ito studio nanduka sensemo ya YouTube tonyare to sanga mambia bono nigo to semania igoro yobu amatu byalende igogende gwa kesimi na bego kubekurwa karwago amabori yago gwikira boni go mwanchito murigeria na bukunyara go koyenyora nandukwiranirwa Albert twiranire Diana linabuli mapema twa mu butolera kare watebirengo is good kora kore ngende kuri background komanyana ningo mu basagwanchira abantu isiko basoana lakini gwatebire rende limo komanyana litangani aroneta kirura amanya basani bo muntu yo mbara ngaki bakororekana bare ya bakale nabasongo bakale bakara abantu bakale bijibe chimbu chinga watebire bono chibe senchi karachi kale se amate chiebe sechi chikwamba kororekana ngana je chialetira mangana. I told you the last week. Money, Taliara was a separated family. Money not. Diana is a court. Diana will use you as example for the best. I'm blessed. We will go back to next week. Dynamic change. Diana no ara go colleagues. The husband is somewhere colleagues. Both are running. So, ngakiju is a problem. Yomba karata kore budget musacha nae kwandete te gutakirwo akane nyombe takirwo kore shopping abana bade school totaraika sibona chibesichi tigandara bwekali swali litanganika Albert okonyoranga inche D tiona inche ngetumye an example inche D ni ngonyora chibesi chinyinge kubwo omuntu yotorenere umuntu mwanchanione ka Mwanchione. Mwanchione. Yes. Tentera na nata wikalero kwa nyumba miko indiria. Olende daktari. Nchedingo yarande bese nene akeigo ko omwanchani orende nawo yo mitwera senti antebe. Kwa nyoranga amaskani ali ngochara sira gose enyombo yoranga igoncha ite esa gulyo bwa okonyore bese ne kombo. Ibintu bine bikocha bibya basti family. Yes. A family otwara mangana bana ine family etari na foundation edibuno mwako yo akesimi atatenge family achagete ekabomera na lero bakachaka lero kero na take time kumera na Diana na manya the capability ya Diana Diana ntatebenga nowadays we are past organic employment Diana no mondo called the AI blue economy her handing is just a point of click software and make money. Njeng karaste kurumambi ngani debaga ma next week yo motienyere mayo garaki mayo wichiretaka mayo wakano. So the combination ya Diana and mete uchikugekana. Diana is earning more than me. Money does never bring a problem there. You need to understand Diana. That's why now they really big cow in mo karansa albia bagaka. People discuss with neck coffee nga kingo chuko kora leadership bua nega. People go to apply.
We are past that. Diana naji this school no check. Diana saw one day mona mwere the baka masters. Aye your father akwira just a degree. Right? Like moto ko fit in the same. The only thing more fitiga marriage more discuss. Na marriage, what's marriage? At the end of the day. You go that your generation to come. So Diana is willing to give you generation, lakini tali ngoma thing ayo chibasti ya ongi okulira chinyenge. So chibasti yo chinchiro. About the 50-50. 50-50 te yoga bwaro musacho kwana nga 50-50 tanyomete. Egete. Ino musacha ole ino musacha. Yani ino a man, not a husband. There is a time you are so what you want to do about the gas. Kara one thing 50-50. What if to about the generation of income? Diana would chip in. Of course. You get it? So, when we go to the financial structure of a family, a family should now sit down, Diana and the Innocent, where Albert is not there. Ada kama mimi rafiki ya Innocent. Ninyago mwere sangingia banda yote. Tingi yoro. Diana and the Innocent, they sit down. Financial structure of income in a family, I discuss with them. I tell them, you need to think of how should you have 3 accounts. Okay. You get it? Major 3 account. Here account moja ni ya capital expenditure, recurrent expenditure, and the family things. Bono gaiga mogo te bange account ye chibese ngangoli yo mshahara at the end of the day. Tikando me no 10,000 yocha at the end of the time. Na ndento me 5,000 yocha. Na ndento me 2,000. Next time umota kugoro gore. Correct? That is the reason why nowadays even women own property, because imuange to go take the responsibility of financial structure ya family mukaigi no mwadanga nditogo wasaja ne ntogora yarara kubulia Albert una wateba igo watebire biganche bibire bitatu each account ne bigancha watebire nero real current il to bintu biri to tumika kira lituko ntobwate bintu biri to kora shopping na bintu binde bira watebire kigancha kendenkeroro ne kendenkeroro chisigina tori chibiganche bimbara biyapa osemwana twins onye recurrent na beka ibere na ayo nyekwa bekeya mukwa bekeya moro twasoro toko gende yote abato to kora magendro capital account twabeka isano na inchi nabeka isano gusa kwa beka isano na mona beka isatoro ebiganje byose twabachisignatory. Then we have transitional account. He transitional account now comes for your children. Ayete ose mwanyo ravana abana matagwa kana school fees. In a condition where the 2 of you are working. I want to, the 2 of you mukona income generation part. Like in where there is no generation or one person has income, he has to toil for that. That's where the marriage comes. Okay. Mukonya na so correct. So mukombori. Now, asa bagaka like you, moko na mwikaranza kali mwade baninga mwade wono enjoy family ne yane. So mostly waga mo consider Diana to be outsider. What the banganje family abana bana barubuti, I will take care of them. A family njengwa kana rent in this house. In the mind of immature man, he believes that when the woman pays the rent, next time ngoja komasaidia alikuwa nyumba. And the time mukungu akugora the capital goods like gari akugora TV nyumba electronic things without the baling in the Nebian immature woman. I get it. A mature woman can chase you from the house. Lakini mukungu otenenire muayo manyenenge familia na rongo raise for the better of myself. As much as ndubwate ebina mukuda kurwana mubwate some communication barriers, lakini yana nakora na choose. A woman who raises her family, no matter how painful, if a mogo face the 2 of you, takwenda chukwereza sistake, takwenda chukwereza mamake. As much as the pain is there, kerawoja kwa mwa wote yu mwibuli yoro, that has taken root. Because the moment born are innocent, you na Diana, your mother-in-law, your sister-in-law, Diana mwere sirina ki innocent, ito bwata bako ngobo lero. Mambia mwere so bako ngobo. Your in-laws bali wako rabuna innocent. Ono ba wako like I don't like to use this word. Wako rabuna mondo irresponsible.
Omuntu utarabuguria majukumu aya yabeke koboka ya bwate. Lakini next time Diana wewa goja go solve mure your problems. Karma solve the problem jeno your mother-in-law eratara solve problem na chiri kwa mwerese. Bado na bakuru chenyenje. Innocent to be hapani guy. Your sister na baro innocent ko monto. So the image bago create which kobembe. Na innocent when Diana is crying to you ngaga kiumede the family iterembe yani family to ba jaire babu the problem, listen careful. Okay. But don't suggest anything. Don't. Tocho de ngaki mbo bao kwa ragabu igabu mbo bali to baza wethera ba ababoli ba ayo saba iske ba mwabo sabana ba mwabo. Don't suggest anything. Albert gusitu stokoro. Thank you. Kochori ko igulinde watebange kenyorungi akana. Kenyureke garoki ya muka ndiro bosufatio. Sebambia bano ko igulenge kera ngana yachire y'abantu babere babanchaine. Rende obo mongora buno mugakari yateba guchera roti. Dana mono na burato kego tumenta kende semambia bano gusotwale liboli. Ochase omokoch tubwate se studio semambia bano ko Albert. Abali bako baso mtandao TikTok Albert Ondimu the life coach no wagotoka. Kocharo kolege kwa analysis ya maruba achire bantu bagwetire bintu biri bagateba bire bikong abande banyare kwa bakonyora umucanda abande gukwanira bale ebintu biri bakonyara kwa bakoinyora bateba ngekenteke onye mbwati go nanga nkebete boygo nabo twakire simi gochaga igase studio number itegere 0766 0788666663 number yugere 0788666663 isano na moni gochire isano mwali gwakorera isato nabo nyara kabaga tutebikiri ubwate gose bali mu bwate ujumbe ino na mu gutumira gochase enambeli ito ya WhatsApp iyo bado tutebinga egento kilio tagete ko bolinkire keke elito nyara kabatoko yende bosidayana ko igure chibese nchibasa ko bomuchando na maine nchasko bomuchando tiga ndara igwa na ara igochire ndara manyanga kyago tebe nsoko bwakire Kamati wakire. Wakire uyanga gyoga ndarata kamati. Ubiyange. Omura uno mageni uyo. No tudnera. Na Diana. Diana no ara. Dogona nani ko bolinga. Ekara to gota ko bwa mate no mwajone. To gota ka to iwane nyawe no likira to likiri. Wanyonda bana. Kumweka nakane yomongina. Omotacho oyo mana kogenda kagenda na nyone gachi. Alia sare gachi ababetu betu yambaro. Kai, Ebiranga ebya byonsi. Bierane. Ali emirimo. Wewa nga mukayo oli asa mu rusiri bakabura sa ekewu dikorora abwa akorora abwono. Kai, eu bere era basaja tukarako. Manyama kungu baraba ya mugwena na toko basika. Na barabu babaji. Umukungu wose nero bakora seria ndagera. Nero wosibia. Bona kana kuwa muchaire. Ngayowe to kuduma wao. Akong. Coach. Ngai. Na kwenda linga tio mukungu no yo maana tigasi kwenda tio ya tanawa rembo kutariki family jaino. Ono nyomo kungu tayo. To kuro kumusaja onyango munoraguo. Toko bakieni ekiole. Kai, biamono nega mwira nilimbi Monese TV. Asante sana. Nganje tulishabikilia ito sana. Ega kwanda. Has raised a very vital. Era gogenda gusirio gatari gukwabira gote binga. Daro ri gwaka namba yago yachagitira 69 nabo gwaka. Tejara kwa tugukwana sema bia bono na ida bora toke kwa bwa tegento gete kwatete gotemba. Yes. Albert. Egasia bono no tukari kubwatani bunara. Yes. The women bagarengeretinga oko koreira banki amaya. Yes. Konyorire gesakwiki whatever generation bosaja kwa yorire enjero korore kanengia. Then yabande bale bakari kumuroka. Mungino you raised a very good
concern na gotebinga kero tukuboka korwe nyumba kero twachagete family we understood one another. The answer summarize statement yukobeka iga if Diana asari boniga orengeret innocent boronge or feel comfortable and any stress, that means that marriage is working. Lakini Diana gerawi karanza asarengeret innocent, the headache is much, then something is wrong. Diana na babu ata mangana wende kukuana na innocent amange but innocent dara mwaibaka omukungu spati yokuano mawadanga aigas you have been given an audience you have forgotten your home, which is true. Innocent na kyako realizing atara Diana time to talk because he got all the time to be given the audience somewhere. But again, I'm not going to go the banga nabagaka bonsu bali in that form. Lakini kerumu mosubati yo akwande, that means akuna reference. Getting. So na kitugo change the foundation yo ko make this reality. Gas ye tani na go to me gas. I told you gas. So ochuko believe that I have the authority yo ko make condition at home I'm making an gas inga chete njage go kandamisha yula home. It create a good image. I will go back now then all of you have the arsenals for the war. It's only that one is holding it back, one is using it. By the time I go back against you go in a brutal way. Okay. I guys are going for your coffees with Innocent and Diana. But they respect your wife. Okay. It's your wife, not your girlfriend. Sure. Tuigure tubasacha itutubikire miti tuigura kandi koigure Innocent inga ise ko batayo ikieni kike gusarika it is her who made you are. Yeah. Are you getting? You were man, she made your husband and she made you a father. Okay. Tate bono Mr. Albert, usegete family nere this morning umutobe mbeo ya chire oye kumbire batakire nande batenene bachongoroke buna batenene se matukons. Yes. Bona tiga nyireli bagelio watebinga a foundation ye family ige go chaka from the two of you. As much as to your advice we will tutogo te ya mangano wende okora lakini ndogo cha okulendera family yao mukungu noyo mugaka noyo take part to understand nkie keke wena de koleta a problem so much yarmura irana mutebe ngebi gampi wena de goikaransa tugambe na mu solve a problem yendo ngio kerege kumwe se family of the two of you. Okay. Yeah. Bia kegimo mwanchumulili kwa igule ne Albert ndimu nabo konyora libaga nando nyara ko bagokoiranira chingwane chitwali ko batokwane nabera toke mbono waikire nalikuwa nyenye kwanye wasoire kabisa so mjadala lakini nde chinga kichera na ande butukongo nyara ko bagokonyora chiko bachinsenye chia butuko kera chia beire nabo konyora okoirorera gwe nkwana tugutwale asembambia nyara ko bagotegere birengere bya ubeke asenchira wekiranu bali mwanyora libaga nagoso asensemelia ya SMS nagototomera nindo chega iga Barnabas agataba mbiya mono my brother abagendete kuligera likorwa sense eli ya Katari Levi mmoja abagendete kuligera likorwa chinse mochiri chia busia nindo che Collins Kimongora bijamono nindo che kwakwanira Victor Omondo lakini ndengo tabanga ere bija kera tugukwana twalikera na bija igo mwancho muligereri semambia bono bali mwensi ipi mwanyara ko bamokonyora libaga gutubwate kurwe mbambia unatuacha agete 12 kuikira boniga njengo tebambia mono njengo ku Innocent Onyango Diana njana ntara tebiri italiano manchito muligeria tigana nchira daktari arakwani abantu bae tutarakora omoroberio niwe tege batingo tebari time lakini nyancheire arakwani abantu bae gari tumaye gukora. Yeah, so thank you Diana. Tiganja kire family ane nero yangarigane nacha yangu ani umurugione Dalvia Kerubo na my son Alvia
na ubanga amaiga bande ngweke studio ngwani abantu bale bakotheki baro. I spoke yesterday na my dad ngamothe ngocha guthoka ndathe wa with my mom na baro na baba amaiga. Okay. Abasani bane bali bandikirete with my fans tigamba kerembia mono. We still have a lot of things to do and egetabu ngia bet published bali babko boli egetabu keliki ale ko too much that you have ignored ngia bet established ngere chiro bono na umokora. Okay. Thank you so much studio for invitation. Asante sana. I think next time tokonyana libaga no tetebie sike gutuke gitabu ikyo bantu mbere batete kurigereria nga mbirengera kiube gitega Diana kora bono Manjito murigere nande tigangwa kirembi yamano kwanyare ko gusangana intokoro challenge 12 bakaboniga nande ntayitomo gini acachinga kiende tonyare to gusanga ndo chingana magana mange turanyare to gweseme buna butambiriye tena Diana ndemo murubiru nensoko bwakira. Thank you. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwalero oboroso